гынан баран иһин биир төһөнөн билэ хаһан баҕарар тугу эрэ билээри гыннаххына төһөнөн ааҕаҕын даҕаны оччону билбэтин таххан иһээччи буолбат да. Аан дойду киһитэ өйө өйдөөн барыта ниитин ол курдук төһөнөн өксөкүлээҕин үөрэтэбит, өйдүөхпүтүн баҕарабыт, оччону билбэппит элбээн иһэр, элбээн иһэр. Бу соторутааҕыта эдьиийим Людмила Ильясовна барын иннинээҕи Өксөкүлээх 104 сылыгар биэрбит интервьютун көрбүтүм. Онно былаана НВК-ларга кэлэн бары кэпсиир. Уонна этэ бу Өксөкүлээх Саха сиригэр 28 наука саҕаланааһыныгар олонно турбут киһи диэн этэ. Билигин кинини чинчийээччилэр этэллэринэн бу түүр омуктар тылларын барытын баһылаабыта диэн этэллэр эбит. Түөрт омук тылынан саҥарар этэ диэн латинскай, французскай, английскай билэр, немецкий билэр диэннэр этэллэр эбит, үөрэтэллэр. Ону, ону таһынан холобура итинник тугуттан таххан иһэр, таххан иһэр. Ону этиэхпин баҕарабын туох диэн, Михаил Ефимович ити саамай бэстилиэнэй тэрээһинэ, уопсайынан ити Михаил Ефимович быһыытынан бэстилиэнэй тэрээһинэ Өксөкүлээххэ анаммыт симпозиум этэ. Ол онно эппит тыллара олох миигин курутун долгутар, саха буоларын быһыытынан. Кини эдэр бу Өксөкүлээх саха норуотун символа диэн. Өксөкүлээх хайдаҕый да, саха норуота оннук. Өксөкүлээх бастакы туох этэ Манчаарыны толорбут артыыс, бу тугун тыл литератураны саҕалааччыны билэҕит, тыла хайдахтаах курдук баайын. Ити эппитим курдук учуонай, элбэх наукаларга учуонай, спортсмен, ааҕан көрбүттэрэ Птицын Иннокентий диэн спорду сэҥээрэн чинчийэр киһи ааҕан көрбүтүнэн, өскөтүн Өксөкүлээх Өлөксөй ити кыайыыларын, кини ситиһиилэрин аахпыта тылыгар биэс көрүҥҥэ маастар тугун толорбут нуорматын толордо толорбут киһи эбит диир. Өксөкүлээх ырыаһыт, Өксөкүлээх учуонай. Ити курдук ылан көрдөххө, холобура, Өксөкүлээх бэйэтэ уус, аны сразу көтөрөн диэхэ. Бу бу баар Мин былаана аҕам тугун архивын ылан ааҕа сыттахпына биир туохха суруйбут туох диэн ахтыытыгар суруйар аҕам оҕо сырдахпына кэлэ сылдьыбыта уонна маннык холбука оҥорон муоһунан киэргэтэн холбука оҥоруон баҕарбыта ону биир эрэ элэмиэнин бүтэрэн баран аатын барбыт ынсаалын эрэ суруйбут этэ диэн ону мин санаатахха бу ол бу сылдьар холобура итинник бу кини хайдахтаах курдук кэрэтин оҥорбутуй Аны бэйэтин дневнигэр баар, били Синчаҥҥа олорон туохтары уһанарын, аны эмиэ аҕам кэпсиир этэ, маннык тугун били истэрин кэпсиир буолар, илиитин 104 чыгыта быспыт үһү. Ону ааҕа турар ээ диэн кини билэрэ кэпсиир этэ. Оннук уус кини, оннук кини курдук бу холобура саха норуота туохха барытыгар кыахтаах, туохха барытыгар сыстыгас, туохха барытыгар дириҥ көрүүлээх уонна кырдьык бу аан дойдуга шар бу сир шарыгар олорор бэйэбит туспа миссиялээх, туспа бэйэбит туохтаах омуктарбыт, туохтаах миссиялаах омуктарбыт. Ону мин бу международнай проектары оҥорорбор Европаҕа кыах ынтыйбыт Билигин Исаак Мира диэн ааттанан турар Единых помыслов диэн проектарбын ыытарбар, омук сиригэр олорорбунан даҕаны билэбин. Куруутун этэллэр, бу сахалар иһит туох омуктарбыт дииллэр. Наһаа сөҕөллөр. Туох диэн холобура бу ити мин убаастыыр дьоннорум Мария Ивановналаах туох этэ олороллор дии киэргэлбитин Итинник киэргэллээх Белград куоракка музейга кэлбиппит, ону доктор наук баар этэ, онно туох маннык дьахтар былыргы тугун булбуттар статуэткатын туох эрэ ойуулардаахпын эмиэ, эмиэ билиҥҥэ маарынныыр. Ону ыйытан ыйытар, бу иһит туоххутуй, тугуй маннык диэтин көрдөрөн турар. Кыргыттар ол оруобуна бу биһиэнэ курдук дии диэтилэр. Онтон буоллаҕына ону кэпсээтибит бу биһи харысхалбыт диэн ити миигин кытта этэ Василина Васильевна Чуйбата кэпсээтэ. Ону доктор быт наһаа долгуйда. Оказывается, бу иһи сахалар бу Сербияҕа биһиги умнан эрэрбитин өйдөтө кэлбит эбиккит. Бу оказывается биһиэхэ баар эбит инник, ону биһи умнубут эбиппит диэн үрдээн долгуйбута. Ол курдук олору мас тардыһыыбыт. Биһи мас тардыһыыбыт олох былыр-былыргыттан бары билэбит буолбат да. Кинилэргэ эмиэ баар эбит мас тардыһыыта. Итинник курдук ону били хата эрэ бүгүн Бүгэн олороммут, бэйэбит ити культурабытын илдьэ сылдьаммыт, бу учуонайдар этэллэрин этэ, особенно бэйэлэр оҕолорго чуолаан этэбин, икки полушарие үлэлиир буолан, олоҕу көрүүбүт атынынан ити олох кырдьык Өксөкүлээх бу бастакы биһи суруйааччыбыт, атын омук да суруйааччыларын били основоположники национальных литератур диэн көрдөххө, ити Өксөкүлээх курдук улахан учуонай уонна бу маннык суруйуу өттүнэн кырдьык кыахтаах буолуохтара дии. Ити курдук учуонай ким Өксөкүлээх курдук араас көрүҥҥэ кыахтаах киһини булуохпут суоҕа. Ол онтон да көстөр, бу саха омуга биһиги атыммыт, биһиги саха омуга атын миссийэлээхпит. Бу Өксөкүлээҕи үөрэтэн, холобура мин санаабар, төһөнөн үөрэтэбит, төһөнөн да кини билэ сатыыбыт, ол Өксөкүлээххэ олох наадата суох. Өксөкүлээх былыр үйэлээх хаалбыт киһи киниэхэ уһуннахпына да киниэхэ туох да наада буо бу саха омуга баар буоларын туһугар мин эдэр ыччаттар мин сахабын диэн киэн тутталларыгар саха тылынан саҥарыахтарын баҕаралларыгар ол онно наадалаах дии саныыбын. Онон бу литературнай музейдарга иһит-инник суруйааччыларбытын, Ойуунскайбытын, Алампабытын, Софроновпытын барыларын инник өрө тутаннар маннык тэрээһиннэри тэрийэҥҥит саха сахатынан киэн туттарыгар оҥорор дьыалаҕытыгар мин үрдээх махтанабын. Так, ини диэн тураммын туохтуубун. Өксөкүлээх буоллаҕына эмиэ бу оҕолорго этэбин, Курьерлар наһаа кыраһыабай киһи этэ дииллэр. Бу көрөн эрэ, мин санаабар бу хаацкаат наһаа-наһаамай туга дии саныыбын, дьиҥнээх бэйэтэ. Agi эдэр киччээн, утуйаҕын эмиэ көрөөрүн эрэ, бу маннык толкуннаах маннык тоҕо миэстэ баттахтаах, бу маннык дьүһүннээх киһитин бу хаацка мээнэ көстүбэт дии буолбат да. Хараҕын көрөөрүн эрэ, наһаа дьиктитик харахтаах. Это бу бу хаартыскалары билэттииги биһиги көрөттөөбүппүт, ол иһин маны ханна хайаабаппыт. Эбэбит хаартыската бу турар, бу бу буоллаҕына ким интэриэһинэй диэн баар, эмиэ туохха хаартыскалара бааллар буолбат да эһэбит бастакы кэргэнэ Росинаны кытта иккиэн бииргэ түспүттэр, сахалыы таҥастаах түспүттэрэ баар. Буолбат да көрбүккүт дии. Ол буоллаҕына онон сылтаан суолу эрдэттэн билсэллэр. Өксөкүлээх бастыҥ кэргэнэ оруолуна уонна Булгунского диэн билсэллэр бэйэлэрин кытта. Ону эдьиийим Людмила Рясовна этэр бу бу эбээбит майгыта бэрдиттэн кини наһаа истиҥ подругата буоларын быһыытынан бу оҕолорун мээнэ кимиэхэҕэ эрэ баран хаалыахтара атын дьахтар түбэһэн кинилэри баҕар атаҕастаан илдьиҥ дии санаан Подругатыгар эппитэ буолуо дии. Мин эн мин кэргэммэр оттон кэргэн таххан мин оҕолорбун оҕом оскар диэбитэ буолуо диэн итинник версиялыыр этэ. Сөп. Аны буоллаҕына Оруос баай диэн уопсайынан ити баайдар тустарынан литератураҕа суруйалларын мин аҕам наһаа сөбүлэспэт этэ. Ити инник атаҕастабыллаах баайдар диэн олох аҕыйах буолаллар этэ диэбитэ. Кинилэр былаана били туохтарын дьону атаҕастаатахтарына ол дьоннор кинилэргэ үлэлээбэттэр, кинилэргэ туохтаабаттар диэн били утуйан туран онно олорботтор, атын кытыһан хаалаллар, баран хаалыахтара диэбитэ. Ол оннук курдук холобура ол да били тугу кэпсиирдии биһигини сахалары наһаа көҥүлү таптыыр омукпутун, бэйэбитин улаханнык үчүгэйдик сананарбытын ол да кэпсиир буолбат да. Ону ити Оруос баай диэн буоллаҕына Оруоһуну биллэр оту улахан саха киһитэ барыта биллэр улахан баайа. Ол кыыһын кыыһыттан бу Анастасияттан оҕолоро бу Лариса Бу Лариса туһунан буоллаҕына ким суоруна буоллаҕына суруйан турар хаамай били оҕо сылдьаммын кыраһыабай диэни бу Ларисаны көрөммүн билбитим дии. Оннооҕор Өксөкүлээх Өлөксөй бу оҕотунан киһиэхэ кыраһыабай диэни туохтатан кыраһыабай сыдьаа киһиэхэ сыдьаайарын буолуну миэхэ биллэрэн турар диэн махтанал быһыытынаахха буолуохтааххыт. Бу эдьиийбит буоллаҕына майгыта наһаа үчүгэй майгылаах үһү. бары туох суруйалларынан. Куруутун оҕуруону бүлүүһэттэн бүлүүһэҕэ кутар курдук күлэр этэ диэн дьүөгэтэ уһуйан турар. Кэргэн таххыбакка били балтыларын, бырааттарын көрөн оннук кыдьан, кыдьан буолуо да этэ кыдьалтын аһан баран өлбүтэ. Онно буоллаҕына туохха Мэҥэ Хаҥаластар наһаа үчүгэй кинигэ таһаарбыттара Өксөкүлээх килбэтэ диэн. Ол онно эмиэ хаһан да көстө илик хаартыската баар этэ. Көрдөххө кырдьык наһаа үчүгэй фигуралаах, балтын сиэтэн турар, ол балтын иитэ ылбыт Местниковтар маамаларын кытта бииргэ турбута баар. Биир уоллара бу, бу икки субайда туга Ясон, бу Балаконаша, аҕабын кытта төрөөбүттэр бу аҕам, аҕам бу ити убайа Конаша уонна бу Лариса. Лариса Рая, Раиса. Бу убайым Конаша туһунан саамай ахтар аҕам наһаа кыахтаах үһү. Атаҕар туох да кынаттаах уол диэн ааттыыллар үһү. Ону табаарыһа Тарабукин диэн бастакы сахалартан бастакы авиатор ахтыытын суруйбута баар. Өксөкүлээх оҕото диэн Ол онно баар туох диэн саас убаччыларынан били холуоһалаах хаппыкыларын таһынан холуоһалаах даачаҕа баран истэххинэ уолаттар кылыйа сылдьаллар эбит. Ону кэлэммит ааһан иһэн кылыйдыбыт диир. Мин үчүгэйдик кылыйдым, Ясон олох үчүгэй, Афанасьев үчүгэйдик түстэ диир. Ол түспүтүгэр былаана дьэ сөхпүттэр аҕай тыы бу туох ааттаах маннык кыахтаах уолаттарбыт диэбит диэтааккаларбыт дьонно барбыттар. Ону ити Уни диэн наһаа сөҕөн кэпсиир. Аны аҕам буруйарынан былаана холобура туох диир. Эдьиийэ Лариса куруук ыйытар эбитин. Ити наһаа оннук аһара түһүмэ, аһара түһэр туохтар сөбүлээбэттэр. Онон наһаа дьону кыайымат диир эбитэ үһү. Инньэ гынан харыстана сылдьаахтаан, аны Бары туохтара судьбалара наһаа туох трагичнай баҕайы. Ити эдьиийбит Лариса туохтуур сэллик буолан өлөр, эдэр баай дьон кэргэн тахсыбакка сылдьан, бу убайа эмиэ Ясон эмиэ сэллик буолан өлөр. Наша буоллаҕына хаамай кинигэнин наһанаабар бу трагичнай кинигэнэ тоҕо диэтэххэ буоллаҕына футболлуу сырыттаҕына атаҕын өлөрөр, ол онтукайа сүһүрэн саркоо ылан тугун били таата олорон үстэ эрбиинэн быһаллар. Ол оннук ыарыыны туохтаан тулуйан өлөөхтүүр, ол өлбүтүгэр дьон бары астыан аһыммыттар эбитэ үһү, аһыйбыттар эбитэ үһү маннык саханнар винтовканан салют ытаннар истээбиттэр. Аны туох баар инструментарга барытыгар оонньуур Бу балта эрэйдээх оҕоҕо биир бүтүн оҕо сэмэй оҕо эбитэ үһү туохтаан ол эдьиий Лидабыт Лидия Романовна Кулаковская ахтыытыгар баар кэлэн кинилэргэ олорон көтөллөөхтөөбүт ону маннык платогар хаан кэлбит ону кимиэхэ да кэпсээмэ диэхтээбит ону эдьиийим эмиэ кыра уоллаа дии инньэ гынан кистээбиттэр ону оннук өлөөхтөөбүттэр онтон саамай саамай көрүдьүөһэ бу аҕабын Билэр дьоннор бааргыт Мин аҕам наһаа кыраһыабай этэ буолбат Ону дьоннор таатталар этэллэр үһү. Абааһы сирин сиэбэтэх уола дииллэр. Оччотугар бу атыттара хайдахтаах курдуктар буолуой, өксүгүлээх оҕолоро. Буолбат да? Аҕам киһи сирбэт кыраһыабай киһитэ этэ. Олох хара бүө дылы тииһэ барыта баар, кыраһыабай, сахаҕа иһин улахан уҥуохтаах, спортсмен бөҕө, эмиэ чугаах куоластаах киһи кырдьык кырдьык астына көрөр киһитэ этэ. Ону билээр инньэ диибин. Оччо атыттара хайдаабыттара буолла диэммит билэ сатыахпын наһаа баҕарабын. Аны былаана ити туох диэтибит Реас Алексеевич бу оҕолорун үчүгэй баайдык иитэн диэн Биһи мин махтанабыт, куруутун махтанабыт ийэбитигэр Татьяна Павловнаҕа. Аҕабыт эмиэ бу өлөр сылыгар даҕаны куруутун этэр этэ, мин бу эһиги ийэҕитин кэргэн ыламмын тыыннаах сылдьабын. Кини баар буолан мин баччааҥҥа тыыннаахпын диир этэ. Биһи маамабыт буоллаҕына 9 оҕолоох ыаллар кыыстара Папа Савовский диэн. Папа Савовский буоллаҕына били оччолорго хойут үөрэнэ киирэллэр дии. Маама барахсан үөрэнэ киирбит, төрдүс кылааһы бүтэрбит, 18-ар бүтэрэр буоллаа дии. Үчүгэй баайы үөрэнэн бүтэрэр, дальше үөрэниэн баҕарар. Ону буоллаҕына аҕабын били аҕам аны оччолорго ыарыһах да ыарыһах. Олох эмиэ туох кстати ити туохха эмиэ маамам кэпсиир этэ туох диэн били бары утуу-убуу дьонноро барыта өлбүтүн кэнниттэн бу убайа Конаша өлбүтүн кэнниттэн аҕам олох былаах курдук олох сытар үһү. Бу уол эмиэ өлөр буолла диэбиттэрин дьэ алаас дьоно көрөн кинилэр бүөбэйдээннэр атаҕар туруорбуттар эмиэ барар буолла диэбиттэр үһү. Ону аҕам наһаа ыарыһах киһини убайа Трипен оонньуулаах Уйбаан уола Трипен Кулаковскай бу Хаабылскайдары кытта уураластаххына киһи хара буолуон оҕо хаалларыаххын наада диэннэр кинилэр кыбааттыыллар. Мин ортолоон эти көрүн эрэ ол хаачыстыбата баар диэн наһаа кыраһыабай. Ол олорор, ол иккиэн аҕынаан ити куоракка киирэ сылдьаннар свадебное путешествие. Ити киирэ сылдьаннар буоллаҕына, ээ ону туохтуур мама ийэбит буоллаҕына дальше үөрэниэн баҕарар. Ону аккаастыыр мин үөрэниэм этэ диир аҕатыгар. Үөрэнэ буола суох, холкуоскайдар кэлэн инник көрдөөбүттэрин санна олох кырдьан тахсаҕын дии. Аны ким ол папа Ханыскай Кулаковскайдары наһаа сөбүлүүр эбит үһү, убаастыыр эбит үһү, уонна куруутун этэр эбит үһү. Бу Кулаковскайдар ынах үөрүгэр маан сылгы киирбит курдук дьоннор диир эбит үһү. Ол оннук туспа көрүҥнээх, оннук кырыһыбай дьоннор эбиттэр үһү. Убайа Ылбыра Оонньуулаах Уйбаан Үсүллээх убайа Оонньуулаах Уйбаан Таатта улууһун бастакы кулубата, эмиэ ырыаһыт, туох биллиилээх киһи. Кини айымньыларын аҕам уура сылдьыбытын этибит Нарясовна кинигэ оҥорон таһаарбыта. Инньэ гынан маамабыт кэргэн таххан ити свадебный путешествие бараллар. Ону ким уһуруйбута баар дии, ким диэнэ Нина Нина Протодьяконова бэлэм буол Протопопова бессменный редактор бэлэм буол диэнэ наһаа үчүгэй суруйар бааны баҕайылар маннык лоҥоон бэркиһилээхтэр холуһалаахтар дии Ону маамабыт ити кэлин кэпсээбит үһү. Кэлин эппитэ, биһиги ити куоракка киирэ сылдьаммыт Ариастыын Ойуунскайга сылдьыбыппыт ээ диэбитэ. Ону Ойуунскай ээ Ариас кэллин дуо диэбитэ, ону миигин билиһиннэрбитэ диир, уонна мин маннык туора олорбутум, кинилэр кэпсэппиттэрэ диир, уонна эҕэрдэлээбитэ, уонна алҕаабыта диэн кэпсиир, кэпсээбитэ маамам. Ону тоҕо журналистарга атын дьоннорго инник кэпсээбэтэххиний диир. Ону ийэбит наһаа скромнай этэ. Биһиги куруутун этэрбин хаһан даҕаны бу сүгүлээх сиинэбит диэн олохпуттара олох таҕарыман диэн иитэр этэ. Онтуйа буолан ити төрүт да биир өттүнэн буоллаҕына харыстыыр буоллаа дии. Харыстыыр, иккис өттүнэн саха киһитэ скромнайын айылҕаттан инник тугун ону дакаастыыр буоллаа дии. Вот, онон буоллаҕына бу ийэбит биһиги киһи буоларбытыгар наһаа улахан, наһаа улахан оруоллаах, аҕабыт суруйааччы буоларыгар суруйар кыах биэрэн киниэхэҕэ условия оҥорбут бу ийэбит наһаа улахан оруоллаах. Бу буоллаҕына улаханнык ыалдьа сытан Андросов Иван Михайлович Мавров киһиппитэ Бэстилиэнэ хаартыската. Онон буоллаҕына ийэбитигэр биллэн турар аҕабытын кытта көмүс тэҥҥэ туруорар күндү киһибит. Бу Өксөкүлээх оҕотох киһитэ буоларын хаһан даҕаны түһэн биэрбэккэ, наһаа үчүгэйдик Тааттанан, Бороҕонунан, куоратынан оннук олорон 15 сааһыгар бараахтаабыта. Уонна кини олоҕор наар этэр этэ туох диэн Хаамай киэн туттара ордук диир этэ. Мин үйэбэр биир да киһини кытта киҥэр-хаҥар тылласпатаҕым диэн. Ол холобура биһиэхэ наһаа туохпут туохпут биһиэхэ наһаа үөрэхпит үөрэх оннук буола сатыыбыт, оннук буолуохпутун баҕарабыт. Төрүкү тыллары төрүкү тыллыбата другой вопрос диэххэ. Так, аны былаана бу Папа Хаулскай былаана оҕолорун барытын үөрэхтээбит эбит. Оту барытын булу кыаҕа баарынан. Биир убайбыт туохха метеоролог, метеоролог бастакы сахалартан бастакы. Биир эдьиийбит былаана заслуженный быраас этэ, типография үлэһиттэрэ бааллара эбит. Маннык кырдьык бар өттүнэн доруобайдылар. Морально доруобайдар, нравственно, да, физически доруобайдар, наһаа эҥкилэ суох үчүгэй, наһаа үчүгэй майгылаахтар. Инньэ гынан ол биһи аҕабыт Хаабыскайдарга мааны күтүөт буолан оннук олорбута. Так, аны буоллаҕына биир бырааттара кэлин туохха барбыта? 60 сыллардаахха Свердловскай областка көспүтэ, кэргэнэ казахка этэ. Онно баран олохсуйбуттара. Ону мин Нижнэй куоракка Нижегородскай областка олоро сылдьаммын киниэхэ илдьиттии сылдьыбытым. Ол онуоха наар саныыр этим туох диэммин. Били сэрии сылларыгар даҕаны кэлин даҕаны бу элбэх хаан элбэх оҕолоох кыыһыгар эһэбит көмөлөһөн бу сэрии сылларыгар тыыннаах хаалбыттара дии саныыр этим. Ону убайбыт буоллаҕына Николай убайбыт эппитэ: «Биһиги Реас Алексеевичка олороммут киниэхэ сыстаммыт тыыннаах хаалбыппыт» диэбитэ. Ону хайдах оттон мин бу наар инники саныыр этим дии, эһэбит туохтаабыт. Оччолорго төһө даҕаны эн баҕарбытын иһин сүөһүн аһын, бурдугун барыта чуокка сылдьар өйдүүгүн булбат туораҕы сиргэ сытар туораҕы сиэтэхтэринэ хаайга бараллар этэ. Ол кэмҥэ хайдах кини төһөлөөх баҕарбытын кыахтаах эбитэ буоллаҕына биэрэр кыаҕа суох этэ дии. Ону бу учуутал буолан доп-паёк диэннээхтэр этэ дии учууталлар сэрии Ол онон биһиги ону тыыннаах хаалбыппыт диэн наһаа махтанабыт диэбитэ. Аҕабыт буоллаҕына ити билэҕит чоруостар тиит аайы чоруостар диэни хайаата дии суруйбута. Итини буоллаҕына бу күтүөт буолан туран аҕа кынныгар убаастабыла, махтала дии саныыбын. Итинник күтүөт аҕа кынныгар ини суруйбут ааҕытын мин холборо билбэппин ааҕа иликпин. Уонна инньэ диэммин эмиэ ол били кыыһыгар ийэбитигэр махтала, аҕа кытыгар махтала ити кинигэҕэ кинигэҕэ олордулар диэммин этэбин. Так, аны буолла биһи бииргэ төрөөбүттэр ахсыы этибит. Оттон эдьиийдэрим, убайдарым республикаҕа улаханнык биллэр дьоннор этэ. Хаан Олохоммут Раиса Ильясовна, музейа Ленскэй доҕордоһуу музейын атаҕар туруорбута. 30 сылы быһа үлэлээбит кэлбитэ. Ону отон туох олохтон барбыта биир сыла да буола илик. Ону били эдьиийим, икки эдьиийим Людмила Рясовна, ону Раиса Рясовна илдьэ сылдьыбыт эбээһинэстэрин бу Туоховскайдар официальнай представителлэрэ буолан быһыытынан маннык көрсүһүүлэргэ сылдьабын. Раиса Рясовна буоллаҕына ити музейы аҕалыан иннинэ Суотту оскуолатыгар республикаҕа бастыҥ кабинеттээх, саха тылын бастыҥ кабинеттээх учуутал этэ. Эмиэ үрдээҕин убаастанар, ону Дмитрий Кононович ол тылыгар киллэрэн дириэктэр оҥорбута. Оччолорго буоллаҕына күтүөппүт Степан Гаврильевич эдьиийитэ олорор дии. Ыалдьан инсуллян наһаа улаханнык инсуллян олох улахан элбэх киһитэ буолбута. Оҕолоро буоллаҕына студеннар, улахан кыыһа аспирантка этэ Москваҕа. Инньэ гынан буоллаҕына эдьиийбит ити музейы хайдахтаах курдук ыарахан условияҕа сылдьан туттарбытыгар мин наһаа сөҕөбүн уонна олох гражданский подвиг дии саныыбын. Ону бу барыан иннинээҕи көрсүһүүтүгэр балтыгар Рима Рясовнаҕа үһү. Төһөлөөх тоһоҕону бу санныбар ону инньэ диэн олох ытыыр эдьиийим кыраһаммын көрдөрөөхтүүр маны намчы баайа этэ дии кыраһаммын көрдөрөөхтүүр уонна этэр бу Төһөлөөх тоһоҕону сүкпүт сүкпүппүн бу санным эрэ билэр, мин эрэ, мин эрэ билэбин бу санныбар сүкпүппүн диэн. Кырдьык, Суорун Омоллоон туох буолла дии идеолог. Кини тойоттору кытта кэпсэтэр, туохтара ханна баарын дьиэлэрин-уоттарын ыларга кэпсэтэр. Онтон ону барытын туттарааһын, туох баар кэлэр-барар дьоннор астарын ити ол тоһоҕотуттан кырааскатыгар өстөкүлүтүө барытын Раиса Рясовна дьаһайан кини ханныгар үктэриллэн тутуллубут музей. Туох Атос Ильясович буоллаҕына эмиэ биир билиилээх киһи туох саамай киэн туттарбыт, холобура мин бэйэм киэн туттарым Сахалартан биир бастакы уонна бэстибиэнэй хайыһарга Сэбиэскэй Сойуус маастара. Уҥуоҕунан кини улахана суох этэ. Ол 2 миэтэрэлээх улахан ити хайыһарчы нууччалары кытта, олору кытта били туохтаах күрэхтэһэн кыайар киһи буоллаҕа дии. Ол иһин ол төһөлөөх сыраттан, төһөлөөх кыахтан тахарын ону эмиэ айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Аны убайбыт буоллаҕына илиитин аҥар илиитэ чугу биллэрэр этэ. Ону маҕаннаар ини диэн тохтуур этэ. Иччи үлүгэр аҥар илиилээх киһи кыайар, бу атаҕа күүстээх буолар диир этэ. Онтон ол убайбыт буоллаҕына кэлин тыҥатынан тыҥата хата эрэ маннык мөттөөбүтэ, ону эмиэ маамам наар диир. Ити уол ити күгэнин тугун тыҥатын күгэнин хайыһардаан бүтэрбитэ, ол иһин ыалдьар диир этэ. Ол оннук курдук били дойдутугар бэриниилээх туохха Саха сирэ бастыырыгар бэриниилээх киһи буоллаа дии. Оттон ханна да үлэлээтэр эмиэ наһаа үчүгэйдик Биир убайбыт буола Ясонов диэн убайдаах этибит. Ол дьиҥинэн бу биһиги Рясовичтар уонна Рясовналартан саамай кырдьык үчүгэйбит этэ. Бар өттүнэн. Туох наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ, майгыта үчүгэйин, кыраһыабайын, олох Аполлон курдук фигуралаах, олох маннык ким эрэ көрбүтэ дуу Наһаа чэпчэкитик бу Өксөкүлээх курдук тыллаах чэпчэки-чэпчэкитик хаамар. Биирдэ туохха кэлэн ол мин өйдүүбүн кыра ортотунан төрдүс классикын буолуо туохха Чычымахха дойдубутугар кэлэн Люгалаах дойдубут буолуо дии кэлэн туохха бу мин биир дойдулаахтарым этиибит кэлэн баран ыһыахха кэлэн туох баар мүөтэ барыта кини ылбыта. Ону оннук курдук кыахтаах уонна дьарыктаммат этэ. Кини дьарыктаммакка эрэ оннук кыахтаах этэ. Ол оһолго түбэһэн этии баай өлбүтэ эмиэ ыксаһарыгар. Кини кэргэнэ буоллаҕына бу суруйааччы Михаил Доҕордуров кыыһа. Ону иһин маннык били суруйааччылар сыдьааннара тардыһаллар диэн оннук диэн баар эбит. Биир эдьиийбит Ларива Рясовна, учуутал, кинини көрсө этиллибит тэрээһиҥҥэ үөрэппит оҕолоро кэлэннэр даже кэлэн көрсөн барбыттара, инньэ гынан эдьиийбит наһаа долгуйбута. Биир эдьиийим Людмила Рясовна, ону билэҕит кинини бары кини буоллаҕына элбэҕи да үлэлээбит эбит, ону үлэлээмэ диибин, ол эдьиийим олох оҕо эрдэҕиттэн сүрэх ыарыһах этэ. Ону наһаа улахан эпэрээссийэ барбыта. Михаил Ефимовичка махтанабыт, онно кини кэпсэтэн Бакулевка Лео Бакерий диэн академик бэйэтэ эпэрээссийэлээбитэ. Онно олох клиническэй туох көстөн, олох олох барытын быһаан, мин онно киирэммин миэхэ көҥүллээннэр олох дьиибин кытта ону наһаа уһуннук туппута. Ону онон дьоммун көрөммүн, ол барыта Михаил Ефимович туруоруллар дии үтүөтэ. Оннук ыарыы кэнниттэн кэлэн үлэлиир. Ону буоллаҕына олох кимиэхэ да биллэрбэт этэ. Аны даже кэпсиир этим маннык кирилиэһинэн туохха кэриэтилээн таххан иһэммин хайыыбын билэҕин хайыыбыный таххаммын пролеттарга турабын Милан тугу эрэ гыммыта буолла туохпун эрэ көннөрө дии бile аҕалыырын көрдөрүмээри Ол туох диэҕэй диибин, ата улаханнаах эбит, көмөлөһүөхтэрэ ини буолла. Туох диир, ону мин миигин аһыныахтарын баҕарбаппын диибин. Онтон ол иһин этэр этим, эн үлэлээн бүт диибин, эн көрдөрдүн, хайдах үлэлиэххэ наадатын, сүрдээҕин үлэлээтин, туох оҥостон, ол наар этэр этэ. Өксөкүлээҕи мин билэрим курдук бу Саха сиригэр, соответственно Россияҕа билэр киһи суох. Ол иһин мин успейдаан, ону барытын хаалларыахпын наада диир этэ. Уонна эмиэ били ыарыытыттан наһаа түргэнник икки хонон эрэ хаалбыта. Бэйэтэ барбытын бэйэтэ билбэккэ хаалбыта. Ону ити архивын ыламмын дьэ көрөн эрэбин. Наһаа да элбэҕи үлэлээбит, олох. Бу кини Өксөкүлээххэ үлэлээһин диэн билэҕит дии, Өксөкүлээх була хаһан даҕаны биир сиргэ түптээн олорботох дии. Аҕам бэйэтэ, мин аҕам бэйэтэ аҕатын истэн көрөн хаалбыт. Оннук курдук наар бу тугу тугу аҕам ээ тугу саха иһин барытын кэрийэ сылдьыбыт киһи. Кырдьыбатах омуга диэн суох. Аны оччолорго барыта бile атаҕынан, туохтаатаҕына атынан, табанан итини сылдьар. Ону эмиэ дьоннор ахтыыларын аахпытым, аҕам архивыттан маннык айаннаатан табанан курдук аастахтарына кэнниттэн били хап-хара барыта этот кымар барыта ол быһынан силуэттэр аны хаала хаалан Ол оннук страшный условияҕа аҕа суох, өйүөтэ суох, кымаарына суох, сетката суох тугу гынаары бу кини дьэ айаннаата диэх курдук буолбат да. Аны буоллаҕына туох биир ахтыы баар. Бүлүүгэ тиийэн олоро сылдьыбыттарын билэҕит. Онно буоллаҕына били тещата биһи хос эбэбит олорсор кыыһын кытта. Кыыһа эмиэ кыыһа сүрэх ыарыһах. Ону оҕотугар көмөлөһө тиийэр буолла. Ону буолар үчүгэй баҕайытык кэпсиир үһү дьоҥҥо. Дьэ бу күтүөтүм хоту барда, хоту барбытыгар дьэ биһиги кэтэһии бөҕө. Төһөр байан тэйэн кэлэр, төһөр кэлиилээх. Киһибит тугу да уох кэллэ диир. Икки сырыыта эрэ оннук үһү. Онтон биһи олох кэбис чуукиттан туох да туһа тахсыбат диэбиппит диэн ахтыы хааларбыт ону ол дьоннор инньэ диэн хоруйбуттар. Ону буоллаҕына туох туох диэхпин наада диэ. Ити ыйыталлар ыйытааччылар тоҕо оннук диэн кини семья киһитин Өксөкүлээх дьиэтэ-уота суох. Олох тугу да хаалларбатах киһи. Библиотека хаалларбыта, ол туохтан көрдөрүөм. Бу бу маннык библиотека кинигэлэри уһуруйбут эбит туохха оҕолоругар эһиэхэ библиотека атыыластым, ону хаалларабын диэбит. Уонна туох чиэппэр аҥара чэй ыытабын диэбит уонна кыыһыгар Ларисаҕа ырбаахы таҥаһы ыытабын диэбит. Ону аҕам ахтыытыгар эмиэ баар. Ону этиибит күлээхтиир оо дьаҕам дьэ хаһаайыстыбаннайа тиийбит дии. Хаатар уолаттарыгар ыстаан таҥаһын ыытыаҕын, хаатар сыалай чэй ыытыаҕын диэбит инньэ диэн күлбүтэ диэн суруйбута баар аҕам диэнэ. Ол оннук холобура ити билигин Өксөкүлээҕи Россия үөрэхтээхтэрэ Саха сирин бастыҥ өйдөрө бары гений дииллэр. Буолбат да? Онон киһи өйдүү сатаабат кинини тугу оннук барбытай диэҥҥин мин холобура өйдөөбөппүн. Генийдэр тоҕо оннук кини барарын аҕам кэпсиир этэ. Маннык гынар үһү. Ханна эрэ барар оттуу диэбит туох эрэ барар уонна кими эрэ кытта көрсөн кэпсэтэр. Ону ол киһи туох эрэ кини истибэтэх өс хоһоонун диир. Эн хантан истибиккиний диир үһү. Ону ол киһиттэн. Ону дии баран хаалар. Инньэ диэн аҕам кэпсиир этэ. Онон ылана бу аны ити туохтарга баар эбит, ахтыыларга баар эбит дьэ. Дьону ыллата-ыллата дьону уһурунар дииллэр. Ону буоллаҕына сорох били туохтаах арай көрдөхтөрүнэ ол дьон дьон киэнин устан ылан плагиат курдук сөп эрэ. Ону курдук сорохтор өйдүүллэр эбит. А на самом деле буоллаҕына бу кини хаалларбыт үлэтигэр ити өс хоһоонноругар, нууччатан киирбит тылларыгар, ити туохтарга үүнээйи ааттарыгар животные мира итилэргэ ити наукатыгар туттарыгар саха тылыгар хайдах буолуохтаан туттарыгар наһаа онно туттар эбит диэн. Аны буоллаҕына биллэр кини үстэ туга үһүппүтэ туга суруйбут үлэлэрэ үстэ үһүппүтэ. Оннук ону биир туга иһин көстөн биирэ буолла ол хоту сылдьан онно хаалларбыта биллэр биирэ буоллаҕына ити мэрбыт Евгений Григорьев хос хос эһэтэ буолар буолла дии. Ол киниэхэ хаалларан барар уһугу барарга. Үчүгэйдик дьэ кэмчилээхтик кистээ кэллэхпинэ биэриэҕин дьон. Ол барахсан ханна эрэ наһаа ынырык кистээбит Уонна булбатахтар. Ону да көрдүү атылар, көрдүү атылар, кэлин убайым Атос били көрбүөччүлэриин таһааран көрдөртө сатаабыта. Ону да пока көстө илик. Ону мин санаабар саха киһитэ олох буолту буолбат гына кистээбитэ буолуо. Хаһан эрэ көстөн кэлиэ диэн ону баҕа санаа баар. Аҕам ахтыыларыгар баар ити били ол, ол ити суруйбут суругар буоллаҕына аҕам киһикээн суруйаахтаабыт дии. Наречиены бүтэрдим, саха грамматикатын бүтэрдим, мин диэн буруйдаабыт дии. Ол туохтара буоллата наречиета баар, грамматикатын буоллаан диэн көстөбүт быһыылаах техник. Онон буоллаҕына, туох тиийиспиппиний? Людмила Рясовна кэлбиппит дии. Ону буоллаҕына туохтаабыт эбит. Людмила Рясовна өссө тугу тугу үлэлээбит билин Өксөкүлээх саҕана олорбут дьону, ол дьону ырыппыт эбит. Испииһэктээбит, испииһэктээн улуустарга тарҕаппыт, Таатталарга точно биэрбитэ биллэр, Мэҥэлэргэ биэрбитэ биллэр уонна Чурапчыларга биэрбитэ биллэр. Мэҥэлэр ол ахтыыларыттан кини 63 киһини уһуйан, бу нэһилиэк дьоно, бу маннык дьоннор диэн ини кыратык аннотациялыыр эбит. Сөп? Ол онно хасыһар кэмэ бириэмэ наада дии. Ону буруйдалаан 63 киһи испииһэгин биэрбитин мэҥэлэр бэйэлэрэ 98 киһиэхэ ыла эппиттэр уонна бу маннык үчүгэй үчүгэй кинигэ таһаарбыттар. Ону мин көрдөхпүнэ, холобура, улуус аайы итинник кинигэ тахсыахтаах эбит. Били умнуллан умуннара сатаабыт саха саарыннарын итинник тиһэн кылгас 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 буолбут биир кинигэҕэ тиһиллэн барыта биир форматтаах, биир дьүһүннээх наһаа үчүгэй олох харахпар оҥорон көрөбүн. Улуустар барыта оннук таһаараннар наһаа үчүгэй библиотека буолуо этэ. Сыана, сыаната суох үчүгэй библиотека буолуо этэ. Ол хаартыскаларын да мунньубут эбит. Уонна били самай туга оччолорго көҥүллээннэр КГБ архивыгар эмиэ киирэн киирбит. Онтон кэлин хабан испиттэр. Ону буоллаҕына ааһа-ааһабын олох кыһыйабын аҕай. Эдьиийдэрим этэллэр этэ, бу Өксөкүлээххэ эдьиийим Мила бастаан этэр этэ, бу эһэбин аһынаммын ытыыбын диир этэ. Үлэлии олорон олох ытыыбын диэн. Эдьиий Рая инньэ диир этэ. Эһэбин наһаа аһынабын ытыыбын диэн. Тоҕо эрэ аҕам наар инньэ диир этэ. Бу аҕам эрийдээх, Өксөкүлээх эрийдээх. Инньэ диэх хата маннык ол дьыбыллана хата аһынар, наар аһынар чувствоны илдьэ эбиппит. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, бу тугу илдьэ кэлбитим. 28-29 ноября 76 года туохха ЦК КПСС онно буоллаҕына туох диэн личный фонд Сафронова, Сафронова Петра, записи Сафронова того же, сделанные им же на совещании о творчестве Главковского в Академии общественных наук при ЦК КПСС. Ол ити һылын эттим дии. Ол ону ити кэллим. Маны хаамый соппутум диэн баар. Ол Сафронов диэн буоллаҕына бу Өксөкүлээҕи үрүҥ дуу, кыһыл дуу диэн ырыныр уһуннук. Билмээн туонча быһа ол туһуннар кэпсэтиллэр этэ буолбат да. Бу кини литературнай наследиетын курдук туохтаабак. Ону аҕыйах аҕыйах киһи ол ону өйдүүр уонна ону туруорсар этэ. Ону бу манна бу туохтар Новосибирскайтан учуонайдар холобура бу сопроводтуур Эн инньэ диэ, манньа диэ, Башарина утараннар. Ол этэлэр бу Башарин самый туохтуур сирэ, уязвимый сирэ бу Кулаковскай. Кулаковскай до бандит диэн дакаастаатаххытына, киһи Башарины кэһитэҕит диэн. Уонна самый смешной, самый киһи сөҕөрө, кинилэр Өксөкүлээх Өксөй кырдьык улахан суруйааччы даҕаны учуонай да буоларын билинэллэр. Билинэллэр. Ол үрдүнэн бу дьэ кыраҕа хасыһан да хасыһан 100 сааһыгар биирдэ кини нууччалыы переводтаммыта дии Семен Петрович тугуна. Кини туруорсуутунан ону ити Солоухин диэн ити бу хомуһу переводтаабыт поэт переводчик улахан кини улахан поэт нууччаларга улахан биллиилээх авторитеттаах дии ол киһи соһуйар дии Хайдах бу сахалар ийэ ханна кистииһиччибиккитий? Бу хайдах бу дьонноргутуй дии. Туох баар атын омуктар основоположниктарын барытын ааҕа билэбин. Сахалар диэнин тоҕо билбэппиний? Бачча улахан бу улахан биһиги нууччалар классиктарбытын кытта тэҥҥэ турар талааннаах суруйааччыбытын иккистииһиччибиккит диир. Ол буоллаҕына туохпут эбит ити билигин санаатахха эмиэ били бэйэ-бэйэлэрин кытта киирсиһиилэригэр ол онно киирэн биэримээри руководство лучше отмолчаться диэн тема ылынна. Бу манна була хаамай сөбүлүүр тугу тугуй диэн туох Поделков, Сергей Поделков диэн переводчига, кини переводчига ойуун түүнүн Маннык диэн кинигэ «Такого и в русской поэзии нет по захвату проблем» диир. Он этэр ни у, ни у Маяковского, ни у другого такого произведения нет. Блестящее произведение, как симфония Чайковского диир. Инник улахан сыанабылы сыанабылы биэрэллэр. Ону буоллаҕына билигин холобура мин санаабар маннык тэрээһиннэргэ сылдьабын дии. Ону маннык били Өксөкүлээҕи өйдүүр, Өксөкүлээҕи сүгүрүйэр дьоннор мусталлар. Уонна сахалар бэйэ-бэйэбит испитигэр бу Өксөкүлээх улуутун кэпсэтэбит. Ону билэ хаалаллар. Мин кэмнээх аҕайнаар оннук буолар. Онтон Михаил ситэн турар дии. Таһааран эһиги нууччалыы переводтатын, аны омук сирдэрин переводтатын били саха ити бастаан эппиппэртинэн билэбин оччоҕуна били сахалар аан дойду билиннэҕинэ бу. Бэйэбит эмиэ оннук бэйэбитин үчүгэйдик хамнан барыахпыт буолла дии. Аны мин холобура ити Гандины наһаа билэбин. Махатма Ганди диэн аан дойдуга олох биллиилээх политик, Индияны Индия оҥорбут киһи, индийцы бэйэлэрэ били киһи курдук хананалларыгар кини туохтаабыт киһи, бастыҥ уурбут. Ол кинини кытта Өксөкүлээх философията биир. Олох биир. Биир бириэмэҕэ көссүүлэрбиттэрэ. Михаил Макарьевич быдан уһуннук олорбута, Өксөкүлээх түөрдүн тоҕугар өлбүтэ. Ол гынан баран бу омукка сыһыаннара, народосбережение, омук хайдах сайдыахтааҕа көрүүлэрэ биир. Махатма Ганина аан дойду киһитэ билэр, кини төрөөбүт күнүн аан дойду ылар, Өксөкүлээҕи буоллаҕына аҕыйах сыллааҕыта, түөрт сыллааҕыта биллиилээх учуонай, филолог туохтан суруйар Москваттан Шон Шамана Аита Шапошникова переводтаабыт Восточный көрөн баран это великое произведение и стыдно нам, российским филологам, что мы не знаем такое произведение диэн Ини курдук оннооҕор холобура туохтарбы билбэттэр. Үөрэхтээх дьарыктанар филологтар билбэттэр. Өксөкүлээх бүгүн айымньытын. Онон буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Бу убайым Артур олорор. Били оҕом диэн суолтаах этэ. Ити кэпсээн аһарбыт убайым. Кини хаскытын аҕалбытым. Туох диэхпин баҕарабын. Өскөтүн уопсайынан биһиги Өксөкүлээх били куттанар дии. Улахан омуктары кытта үөрэхтээх омуктары кытта хайаатахпына кыра омуктар бүтэллэр дии. Бачча. Ол омукка тиийбэн ааҕаттан сахабыт тыла баар буолуохтаах буоллаа дии. Билин элбэх мунньах аһарыттым, саха тыла суох буолан эрэр, оннооҕор тыаҕа оҕолор сахалыы аҥаарбат буолан эрэллэр дииллэр. Ону наар интернет буруйдаах дииллэр. Интернет буруйдаах областная телевизор интернет. Ютуб? Ону буоллаҕына, да, Ютуб дииллэр, ону буолла мин бэйэм аһыныгын. Холобура мин Сербияҕа олоробун дии. Кэргэним аймахтара оҕолор туохха олороллор? Американан, Германиянан, Англиянан, Италиянан олороллор. Оҕолоро онно төрөөбүттэрэ. Туохтар. Олох немец онно төрөөбүттэрэ ол Мюнхен куоракка туохха Чикагоҕа Онно детсадка сылдьаллар, онто оскуолаҕа сылдьаллар. Онно сиэптилэллэр, билэллэр. Сиргэҕэ кэллэхтэринэ кинилэр спокойно, свободно сиэпти аҥараллар. Кинилэргэ эмиэ туох баар, интернет эмиэ баар. Ону булаана хаһан эрэ туох буолбута Борисов Иван Афанасьевичтыын молодежный парламент аһаҕас кэпсэтиилэрэ. Ол онно били проблемаларын истэн бараммын маннык тыыннаабытым. Аҕа оруола түһэн эрэр эбит бу саха иһигэр диэммин, саха омугар. Ханна да куруук олоробут дии, эр дьоно эмиэ уолаттар, эһиэхэ этэбин, эһиги дьиэҕитигэр кэргэн ылан бараҥҥыт оҕолоргутун сахалыы аһаарыҥ диэбэтэххитинэ, ону модьуйбатаххына, оҕолоргут сахалыы аһарыахтара уо. Эр киһи кини саха тылыгар бу омукка сүгүрүйүүнү ону биэриэхтээх. Потому что туохха эрэ сиэптэргэ эр дьоннор оҕолорунан дьарыктаналлар. Били туохха тахсаҕын, паркаҕа кэллэххинэ эр дьоннор үлэлии сылдьаллар. Ханна баҕарар били секцияларга оннуктан эр дьоннор илдьэ сылдьаллар. Оскуолаҕа таһааччылар эр дьоннор. Ол иһин буоллаҕына уонна кинилэргэ ханна эрэ дьахтар эр киһини иннигэр тутара биллэр. Оноор бырааһынньыкка бырааһынньыкка кэлэҕин, дьахтар олорбот. Остуолга сразу биһиги курдук олорбот. Будут астарын уларыта-уларыта обслуживать биһиги онно саамай кэннигэр кэлэн олорор. Ону булан дьиктиргиир этим, туох гыналарый диэн эбит. Биһиэнэ буолла биһи барытын тардан иһэбит, ону үчүгэйдик олоробуппат, кинилэрбит тыа тэҥҥэ. Ону бастакытынан буолла мен кинилэргэ сылаас буолан астары түргэнник буоттубалар буолла дии. Ол иһин астары холобура бастаан били салааттарын ууран баран барыта хомуйаллар, онтон миин аҕалан иһэллэр бото хомуйаллар, онтон торуой аҕалаллар, онтон сладкий аҕалаллар ситинник уларыта сылдьаллар. Онон буоллаҕына аан бастаан саха сахалыы хаҥарарыгар, сахалыы хаҥарыан баҕарарыгар бастакытынан ити эр киһи оруола дьиэҕэ. Иккиһинэн буоллаҕына туох эбит Ханна да кэллэххэ, былыр мунньах буолар, бары сахалар олороллор, уонна нууччалыы саҥараллар. Оттон требование такое было. Ону буола наһаа дьиктиргиибин, ол да кимтэн Киһи бэйэтин аны билигин холобура туох сокуон быһыытынан эн икки тылынан аһарар көҥүлүн иккиэн тэбис тэҥнэр переводчик диэн баар буолуохтаах. Били тугунан сразу синхронист переводчики синхронисты. Онно эмиэ дьэ бу уолаттар, эдэр ыччаттар саха тылыгар салаатыгар үөрэнэ барыахтаахтар, ол онно синхронистар баар буолуохтаахтар. Оччоҕуна буоллаҕына биир даже биһи кырымсык олорор сахалар этэбит. Биһиги ол оҕолору дьиэбитигэр олордон эрэн сахалыыттан сербы кытта сербскэй тылы кытта холобура мин синхронно переводтуулларыгар онно үөрэнэллэригэр дьиэбэр олортон үөрэтиэм этэ диэн диибит. Атыттар мин не дииллэр. Сөп, аны буоллаҕына туох Уопсайынан, бу сахалар биһиги еврейдэр курдук буолбатахпыт дии. Еврейдэр дьоҕуларын дьөккөр, галактика, дьин кинигэни аахтыбыт, маннык диэбэппит батта. Биһиги буоллаҕына, мин санаабар маннык сахалары айылҕа айылҕа иитэр диэн буолбат биһи айылҕа оҕолоробут. Бултаан, астаан, оттоон, мастаан үлэҕэ үөрэнэбит, взаимоотношения үөрэнэбит. Ол онтукайбытыгар буоллаҕына туох диэхпиний Ол иһин холобура эмиэ төннөн кэллибит дьиэтээҕи воспитанияҕа. Дьиэҕэ сахалыы аҥаара буолаттарына оҕо иһин биир сахалыы аҥаара. Вот. Аны буоллаҕына бүтүнүкпэр туох диибиний Өксөкүлээҕи бу манна көрдөрөбүт. Бу маннык алмаас баар эбит, ону быйыл саҥа көрдүм. Алросаҕа 12 сыллаах алролаах. 12 сыллаах, аһа. 64 караттаах маннык алмаас баар эбит Өксөкүлээх аатынан. Онуттан, скорее всего, туохха атыыга барбыта буолуо. Улахан алмаастарын буоллаҕына атыыга бараллар эбит, онтон олох уникальнайдар Кафранга онно туохха тутталлар эбит. Бу не самый крупный алмаз. 64 караттаах. Вот. Уонна буоллаҕына, илэ бүтэһикпэр буолуп күүстээхтик арыттаахпын дии. Так, музей. Ити мааҕын туохтара этэн таһаарбыт эппитим бар эдьиийим үлэлээбитин уонна буоллаҕына Өксөкүлээх билгэтэ диэн движение баар диэн ол буоллаҕына туох эбит бу музей Өксөкүлээххэ Өксөкүлээх туһунан кини кини олоҕун кини кинини көмүскэспит Кини инниттэн хаайыыга олорбут, кинини үөрэппит учуонайдарга да, туохтарга даҕаны туох суох, музей суох. Кини ааҕан олорбут дьоннорго бооту күлүмнүүрбүтүгэр да суох, Алампаа да суох. Дьиҥинэн, на самом деле Ойуунускайга даҕаны вот его личный музей суохпат да. Бу была уопсай туох дии, уопсай музей буолбат да. Мемориальный. Туох дии? Мемориальный. Мемориальный дии. Ону буллаҕына, пока блин, били дьиктири дьаһайдьар малларбыт, хаартыскаларбыт ситэри сүтэ иликтэринэ музей Өксөкүлээх музейа, Бастакы интеллигенция музейа диэн уопсай музей баар буолуохтаах эбит. Ол бу биһиэхэ аҕыйах устууга дьоннорбут туохтара бааллар, иһиттэрэ-хомуостара. Уонна буолла ой бу буола повтордар. Уонна эһибит бэчээтэ баар, туттубут малларыттан ити шкатулкалара бааллар, хаартыскалар бааллар, кинигэлэр бааллар. Сорох кинигэтин былаан ол туохтарга Ярославскай музейга барбыта. Онно ити туох Чаппараах, чаппараах, холкуоскайдар тикпит туохтара тикпит саахыматтарын оһоххута баар итини курдук. Онон буоллаҕына пока үрүүмкэ баар, үрүҥ көмүс дьиэлэригэр ол холкуоскайдар гиэнэ ложкалара бааллар этэ, ону ол туохтаабыттара кэннилэригэр уһуйбуттар эбит Рая Атос диэн ону маамабыт эппитэ уонна итиитэргэ түбэһэн биэрээт ааттара уурбуттара диэн оннук барбыта. Онон буоллаҕына эбиһээт инник музей баар буолуох охсуон наада эбит. Уонна туохтары успуйдуохха наада. Краеведтары ити Өксөкүлээх окружениета диэн ити тугу барытын оччолорго олорбут дьону краеведтар этилэр. Кинилэр бүтэн эрэллэр. Ахсааннара аҕыйаан иһэр, туохтара то бириэмэлэрэ даҕаны туох буолар кырдьаҕас Ону успейдаан үлэлэтэ охсон, кинилэртэн ахтыылары ылан ити кинигэ сиргэ таххан олор туохха основной туох буолуохтарын наада эбит. Основной материал музей буоларыгар. Сөп. Бу былаана били Амыдайга эдьиийим Людмила эмиэ наһаа элбэх утарсыыны көрсөн туран, Өксөкүлээх Өлөксөй бары оҕолоро бары көмүллэ сытар алаастарыгар бу тугу оҥорбута. Оҕолорун уҥуоҕун хайаабыта, сөргүппүтэ. Убайа Оонньуулаах Уйбаан эмиэ онно көҥүллэ сытар, ол уҥуоҕун сөргүппүтэ. Ону буоллаҕына туох былыргы дьон диэнин сөргүтэр аньыы дииллэр да сахалар. Ол инньэ диэн эмиэ утарсыы наһаа элбэх этэ. Ону эдьиийим туох диэбитэ бу үчүгэйи оҥорор тоҕо куһаҕан буолуой диэн. Эрдии такай дьылпыт биһиги. Аҕабыт вообще таһаарбат этэ. Ол аныгыйга олох таһаарбат этэ. Уонна кини вообще похороноларга илдьибэт этэ. Наһаа сүрэҕин ыстаран наһаа туохтуур үөччэр уһанааттыыр аҕай этэ. Ону буоллаҕына ол туохха Амыдайга кимҥэ суорун омоллоону кытта сылдьыбыппыт биһиги. Аҕабытын кытта онно дьэһиилэ уһуурун уоллаан күүһүнэн аҕаллаа диэн. Ону бу манан Лариса сытар буолуохтаах, манан Рая диэн аҕам инньэ диир. Наһаа кэпсээбитэ. Инньэ баар этэ. Ону буоллаҕына туох диэбитэ. Ото маны били сөргүтүөххэ наада диэбитэ суорун. Ону аҕам эппитэ мин таҕыстахпына онно сөргүтүөхтэрэ диэбитэ. Ону уһуурун аллаан эппитэ туох диэн. Баҕар олох төлүө дуо, оччо сөргүтүллүбэт дуо диэбитэ. Аны буоллаҕына туох ити итинэн туохтаан өссө биирэ этиэх Раиса Рясовна Суорун буоллаҕына этэр Дмитрий Кононович мин бу эн харахтаргын, бу эн кулгааххын наһаа таптыыбын. Ону Суорун тоҕо уол диэн соһуйар. Ону этэр Ото эн харахтарын Өксөкүлээҕи көрбүттэрэ, эн кулгаахтарын Өксөкүлээх куолаһын истибиттэрэ, ол иһин наһаа таптыыбын. Наһаа күлбүт этэ. Бу Амыдай алааһа бу баар. Билигин былаана итини туохха баара сылдьаллар. Били Аха, алааска итини үүнэн. Бу бу түмэн ити балаҕан Ону буоллаҕына отон ким бу тугу билэҕит буолбат тугу ити да аа бу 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 буллаатар бу манна туох туруорбуттара Онно була бу маннык барытын биир гына этиим оҥотторбута. Билигин итини туохха баар сылдьаллар эбит. Били особо охраняемай Россия тугунан. Россия билигинэн бу дьиҥинэн ким ойуулаах Уйбаан алааһа ойуулаах Уйбаан була эмиэ туох баайбыт диир эмиэ трагичный баар туохтардаах Хаастаах киһини тутан кыһыллар сытан итиэннэр саабыланан кэргэн өлөрөллөр. Ону буоллаҕына күрээ дииллэр. Дьоннор этэллэр эмиэ ити Ангелина архивтан ылан аахтым. Күрээ диэн этэллэр, ону этэр туох кэбис күрээбэппин, мин күрээтэхпинэ оҕолорбуттан ситиһиэхтэрэ. Ону дьонтон хайыахтара, кыдьаас киһини хайыахтара да уһуоҕа диэбитин тутан кэннэр олох муҥнаан Уонна туох диэн кэпсииллэр, билиитин атаҕын быстылаан баран дьону куттаарылар маннык хаарга бырахпыттар Атлантский эрэбит диэннэр. Онно аҕалан ото көмөллөр. Ол үрдүнэн Убра Өсүклээн Өксөй били сэбиэскэй былаастарга кылларга истибэт. Туох диэн кини туох диэн баар маннык аҕам эмиэ кэпсээбитэ Үрүҥнэри биһиэннэрэ сэбиэскэй былааһы билбэт буолла, хайдах былаас кэлэрин, кыһыллары билбэттэр булар, бүтүн нууччалар. Ону аҕам кэпсээнигэр баар ээ, ахтыытыгар. Биир сиргэ нууччалар киирэллэр үһү, роста барыта чыппаҥнаспыт, көтөхтөн маатымай нууччалар, кыһыллар. Онтон иккилиилэ дьэбээбит дьоммут кэлэллэр. Бурханнаһан диир, түүт таҥастаах бурханнаспыт дьоннор кэлэллэр диир. Ону сэрии буоллаҕына, били туох этэллэр буолар, дьэ сэрии буолар буолла диэн кэпсэтэллэр, ону маннык мечтайдыы үһү оҕо буолар. Тахаммын балаҕаммар тугун тугун этэй? Турбатын куһан баран уруоҕум, онно эттэттибит, уонна көрүөм иһиллэһэллэрин диир. Инньэ саныыр. Ону хата дьолго ону иһии буолбатах. Ол гынан баран таатталар билэллэр, учайдар кимнээх билэллэр. Бу учайдар сэриидэһэ бараарылар оҥосто сырыттахтарына Өксөкүлээх кэлбит үһү. Уонна курдук остуол үрдүгэр биир турааҕы уурбут уонна эппит бу көрүн, остуолу көрүн, остуол барыта кыһыл буолан олорор. Эһиги бу туораах маҕаннаргыт. Уонна хайдах эһиги маны барытын Россияны барытын кыайыахпыт диигит. Ол кэриэтин эһиилэһимэн, хаалытын уурун, тиийэҥҥит тун оҕолоргутун, семьяҕытын тыыннаах буолалларыгар олорунна олорун диэбит диэбит диэбитэ диэннэр оннук ахтыыга баар эбит. Сөп. Онтон ити ойуулаах ойбон улахан уола Баһылайа Миһастаах баай киһини ымыылаан балыйаннар репрессия дьэннэр үлэр. Хайда баран иккис уола буола тэрипиэнэ буоллаҕына туохтууллар туохха сэриигэ дьэ бараллар. Хаастаах түөтэн биирдээх киһини илдьэ бараннар ону туохха сэриилииллэр. Сэриитигэр Тэрипиэнтэн оҕолоро биир кыыс хаалбыта Клара Трифоновна диэн эдьиийбит билигин баар саха илин үтүөлээх быраата. Онтон Баһылайтан буоллаҕына эмиэ биир кыыс хаалбыта. Ол онтукайыттан икки кыыс оҕолоно сэрии бааллар диэн оҕолоро. Биир убайбыт Леонид Романович Павлов диэн маннык туохтарга илдьээччи. Итинник. Ити ким Лукасов Валерий кэлэ олорор дии. Ити Валера дьонугар иитиллэр убайбыт Ясон уонна кинилэргэ наһаа мааны оҕо буолан олорбута эбитэ үһү. Итинникчэ. Чэ кылгастык итинник. Уонна буллаҕына отут биир Дьоммор-сэргэбэр эйиэхэ барытыгар махталбын тиэрдэбин. Бу мин одноклассницаларым кэлэн олороллор, үтүөлээх быраас да баар, үтүөлээх туох норуот үөрэҕириитин үтүөлээҕэ да баар, экономист да баар, Ольга Упола художникпыт, мин убайым Атос Крыловтар семьяларын туга, представителэ, Крылова Мария Семеновна ылбыта. Уонна буоллаҕына ол бороҕотторбутугар махтанабыт, аҕам буоллаҕына суруйбут эбит туох диэн. Бу аҕыс кинигэм таҕыста тыыннаахпар диэн, ото тыыннаахпар диэбэт, аҕыс ахсыс кинигэм таҕыста. Онтон Тааттаҕа олорор тухары биир кинигэм таххыбыт эбит, уонна аата барыта Уус Алдаҥҥа олорон суруйбуппун диэн. Инньэ гынан Уус Алдан сиригэр улахан махталлаахпын диэн суруйбут. Кырдьык даҕаны аҕам Уус Алдаҥҥа олорон Уус Алдан айылҕатын, Уус Алдан дьонун тылынан памятник туруоран ити ол сэттэ кинигэтигэр элбэх сиргэ ахтыллаллар. Иван Ушницкай кэпсэтиибитигэр этэн турар туох диэн бу үөрэ алааһын туһунан саамай кырыһыбайдык ким Реас Алексеевич суруйбута диэн. Ол Ньаат атаҕа диэн кэпсээнигэ сэһэнигэр баар, кырдьык наһаа кыраһыабай киһи аахтаҕына олох кырдьык даҕаны маннык улуу алаас эбит диэн киһи өйүгэр киирэр. Онон билигин буоллаҕына Сербияҕа Михаил Ефимович аналлаах ыһыах ыытаары барабын бу. Уонна бэс ыйын 27 күнүгэр Тэттэ Долок Николай Спиридонов диэн Дьүкээгир омуктар бастакы суруйааччыларыгар бу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктартан бастакы учуонайга бюст оҥотторбутум үс сыл буолла, онтуйбун ити туохха үлэлэспитим биэс сыл буолла ити проекка. Ол ону ити быйыл илдьэн туруоруохтаахпыт диэн былааннана сылдьабыт. Онон отон туох буолар ини, барыта оттон табыллар ини, финансирование билин пока еще баһаралла илик. Күүспүн илдьэр тугум да баһаралла илик, ханна илдьэрим. Онон былаана Эһи баҕа санааҕын үчүгэй астын диэн биэриэххайыам. Илдьэ барыаҕым, Михаил Ефимовичпыт аатын онно ааттыахпыт, киниэхэҕэ махталбытын биллэриэхпит. Бу былаана туохтар, чычмахтар ыыппыт туохтара. Мин Аммам үрдүнээҕи кытыл Амма кытыла маннык Уһуучай буолбатах тоҕо динэн дии дьаам дьаамынан Бу аһайын туохха от ыйын сэттэ күнүгэр Чычымахха аймахтар туохтара ыһыахтара диэн ыһабыт. Нэһилиэнньэни кытта быйыл бу биһи дьоннорбут икки киһибит юбилейа, Тарбахов юбилейа уонна Эллэй сотутун туолуохтаах, онон маннык уруу аймахтар кэлэннэр, ону аймахтар диэн дьиэ аймах сылынан оннук аҕа улуустара диэн элбэх чычымахтар бары кэлиэхтэрэ буолла аймахтар биирдэ. Оннук, онуттан кыахтаах дьоно тиийээрин, чэнник, махтал. Лариса Яковлевнаҕа махтанабыт. Олох киһи истэн истэн бараммат элбэх, элбэҕи кэпсээтэ. Бу балтараа чаас уһун уоннаах эбиппит учуутал буолан буоларбыт быһыытынан. Билигин кыратык сынньана таарыйа истиэхпит, хомуһунан доҕуһуолу, ол иннинэ мин эһиэхэ эмиэ бу аҕам олоҕуттан кылгастык этэн ааҕыахпын баҕарабын. Реас Алексеевич бу кинигэни сэһэни дьиҥнээх документальнай элбэх ахтыыттан олоҕурбут сэһэн буолар буоллаҕа дии. Ааспытыгар инньэ диэн туран бу дьиҥнээх олоҕун биир түгэнин кэпсиир эрэ кылгастык. Оттон Настайа Балаҕаныстайылыын баара-суоҕа Өксөкүлээх Өксөй 5 эрэ сыл олороохтообуттар. Онтон ырааҕынан эргийэн баран баран төннөн кэлбитигэр Настайата барахсан мөлтөөхтөр диэн баар. Онтон Настайата үрдээх төгүрүк илииттээх, оҥоһун Дьөгүөр диэн киһи туох кыыһа Көйгө кыыһа диэн эбит. Ону кэргэн ылар уонна диэн оҕолонор дии. Ону Настайата наһаа үчүгэй хомуска оонньуурун буһуруйбуттар. Истин эрэ, ааҕан эрэ. Нап-нарын тарбаҕынан ылан хомуһун имэрийтэлии сотуталаан баран Сип-синньигэс нарын тарбахтарынан тиэрбэһиттэн сэрэммиттии тутан, сыҥаахтарын тииһигэр таҕайан, уостарын сэгэҥнэтэн оонньообута. Бастаан симик соҕустук саҕалаабыта, онтон улам күүһүрэн, уҥа илиитин бэгэччэгинэн имиллэҥнэтэн, тарбахтарын үҥкүүлэтэн барбыта. Дьүрүһүтэр, халыгырыыр, кылыгырыыр, дьырылыыр дорҕооннор саас буолан көтөр-сүүрэр кэлбитин санаппыттара. Ол кэнниттэн Дьиэрэҥкэй, Чоохой, тиминэх тэпсиитин, атах тэпсиитин тыастара таҥалай хабарҕа ырыалара иһиллибиттэрэ. Эдэрдэр өрө тыынан ылбыттара, оттон кырдьаҕастар иҥнэҥнэһэн, иҥиэттимэхтээн кэбиспиттэрэ. Ити курдук кини Настайата кэллэҕдээтин кытта куустаах кэлбит эбит уонна кинини Өксөкүлээҕи долгутан турардаах эбит. Дьэ билигин биһи истиэххэйиҥ, эмиэ үһүс көлүөнэ хомусчуттарын ансаамбылын. Пожалуйста. Салайааччы Куприянова Татьяна Семеновна, импровизатор хомусчут. Композиция. Норуот ырыата. Биһиэхэ хоппуоналаах хомуһунан ыллатан бу наһаа үчүгэй нүөмэри бэлэхтээтилэр, махтанабыт. Ээ, махтанан баран маннык суруктарбакка олорор эбиппит. Бу кэлэн манна биһиэхэ кыттыбыккытыгар Мария Ивановна Бу турар, бу Болгария турбут бюст, онно сылдьыспыттара. Народнай дипломаттар. Билигин былаана биһиэхэ музейбыт былаана Эдэр үлэһиттэр бааллар, кинилэр буоллаҕына кылгастык бу бэйэлэрэ аахпыт айымньыларын туһунан кэпсиэхтэрэ. Уу сахалыы кэпсиигин. Дьэбинэ, бу литературный музей эдэр үлэһиттэрэбит. Биһиги бу Реас Колокольскай айымньыларынан икки аахпытын кылгастык кэпсиэхпитин баарабыт. Микрофоҥҥун чугас тут. Улахан Реас Алексеевич Кулаковскай миигин айылҕа оҕолообут эбит диэн хайдахтаах бу бэйэтигэр дьылҕатыгар махтанан туран суруйбут кэпсээнин туһунан кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын, бэйэм санаабын үллэстиэхпин. Ол курдук буоллаҕына, Реас Алексеевич Кулаковскай 1914 сыллаахха бу муус устар аҕыс күнүгэр бэйэтэ Бүлүү куоратыгар төрөөбүт диэн буолар. Ол курдук буоллаҕына кинилэр кэпсээн суруйалларынан, суруйалларынан, суруйбутунан барыта түөрт оҕо төрөөн, аһа, бу атыттара уоннааҕылар бу араас дьылҕа отон дьоҥҥо иитиллибиттэрин тустарынан ол курдук бу Ильяс Алексеевич Кулаковскай аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй бу оҕотун бэйэтэ уопсайынан элбэх түбүктээх үлэһит киһи буоларын быһыытынан оҕотун атын киһиэхэ бу ииттэрэ биэрэр холобура бу кини бииргэ төрөөбүт убайа кинигэни Ырыа Уйбаан диэн киһиэхэ уонна бу Таанньа диэн эмээхсиҥҥэ ол курдук бу кини бииргэ Илья Склоповскай бииргэ төрөөбүт бу эдьиийэ Лариса уонна убайа Ясон барыта араас сиргэ иитиллэн баран хаалла. Уонна манна саамай туоҕа интириэһинэй диэн бу Илья Склоповскай хайдахтаах курдук көрө сылдьан бэйэтэ эрэйи-муҥу олох кыһалҕатын билэ улааппытын, холобура бу кини эдэр олох кыра сылдьан ыарытыган оҕо эбит ол курдук ийэтэ бу Настааччыйа бу Айыы Тойон таҥараҕа үнэн оҕобун баһаалыста бу олоххордоомо, баһаалыста бу киһи-хара буола улааттын диэн көрдөһөн туран кини ол баҕата туолбут эбит диэн санааҕа кэллим холуура бу Реас Алексеевич бэйэтэ киһи-хара буолан олох кыһалҕатын билэ улааппытын туһунан холобура бу кини өссө эһэтэ ким ким диэний эһэтэ буоллаҕына аһаабыргы ыйда Мин холобура олорон эрэ киниэхэ эмиэ иитиллибитин туһунан кэпсиир уонна бу кини Реас Алексеевич бииргэ үөскээбит доҕоро Дьөгүөрүскэ диэн бу кинилиин бииргэ сылдьан айанын куораттаан, хаптаҕастаан бииргэ улааппыттар аһаа уонна буоллаҕына уонна өссө биир этиэҕэ баҕарыллар Ильяс Алексеевич Кулаковскай буоллаҕына бэйэтэ айылҕаны наһаа үчүгэйдик хоһуйар хоһуйааччы эбит холобура буоллаҕына бу кыра оҕолорго аналлаах бу сир симэҕэ диэн кэпсээнигэр бу Сибэкки буоллун, көтөр чыычаахтар буоллун, хамсыыр харамайдар буоллун хайдахтаах курдук кини бу кини маннык киһилии хаҥардаан туохтаан диэххэ били тыыннааҕын сытан көрдөрөр били тупсаҕайдык ойуулаан көрдөрөр эбит вот ити курдук. Дьөгүнү мин Реас Кулаковскай икки кэпсээнин аахтым. Бастакы кэпсээнэ «Оччоҕо ынахпын аҕал» диэн күлүүлээх көрүдьүөс баай кэпсээн буолла. Уонна иккис кэпсээнэ «Кыра киһи аттыгар» диэн. Ол кэпсээнигэр бастакы кэпсээни кэпсиэм. Онно күлүүлээх түбэлтэ Урал матаһыыкала атыласпыт. Сүөһүтүн өлөрөн туран, ол Урал матаһыыкалы Мииннэргэ бастаан доҕотторун кытта кэпсэтэн үөрэнэр. Ол доҕотторун кытта кэпсэтэн үөрэнэр, онтон ол 10 Бу хас да күн онно ол уже курдук матаһыыкала турар, кууйуллар, отуллар уонна оннук же турар. Онтон ол ойоҕо этэн бу матаһыыкылгын миинньибэт буоллаххына ынахпын төнүннэр дии. Бэйэтэ кыһыйан хатаабатын да иһин ол матаһыыкалы ахсыс тохсус тоҕус скоростка туруоран кээһэр уонна онно баттаа кээһэр гааһын сцеплениетын кытта оннук же матаһыыкалы кытта басса турар. Уонна туох баар буолатын барытын кэрийэн кэлэр уонна ойоҕо таххан көрөөрү гыммытын түннэри көтөһүүгэр тохтоо туораан биэр хатаан тохтоппоппун диэн этаах биэрэр киһитэ туораан биэрэр ону ол күрүөҕэ кэтиллэ түһэр. Оннук же курдук минньибэккэ турар. Биир сыл турар. Ол же мотоцикла. Аха минньибэккэ турар. Доҕоро киирэн, дьоннор бастаан киирэн ыйыталаһаллар игин миигин манна хатааһылатыаҥ дын диэннэр. Онтон буолан уже ол ол түбэлтэ кэлиттэн ким да киирбэт да буолан Ол онтон доҕоро киирэр. Кустуу барыахха диэн. Бастаан кэпсэннигэр кустуу олороллор. Кыра ол доҕорун кытта, ону ол ханаан кэлэр ол матаһыыкыл атлаһаатаабытым диэн, онно тоҕо маннык олоробутуй диэн этэр, маннык тоҕо хатыгыйдьабытый диэн, матаһыыкыллааххын барда дии. Ону ол ол ити матаһыыкылын туһунан кэпсээн киирэн барар. Ураа матаһыыкылын. Онтон ол доҕорун кытта олороллор, ол эмиэ матаһыыкылыгар. Ону ол бэйэтэ кэпсииринэн ону Матаһыыкылыгар олорор, ол матаһыыкыла кыһырбыт баайта кыдьыгыныыр үһү. Кыдьыгынаабытыгар ээ чаһыл сөп тохтуу түһүөххэйиҥ диэн 15 мүнүүтэ курдук кэтэһэн бараннар олороллор. Ону матаһыыкыла хойон ону онно олороннор уоттаан баран баран көрөллөр онтуката эмиэ иккис үһүс да скороска олорор, ону матаһыыкыла туора-маара барар. Ол туора-маара барбытыгар буолан доҕоро сөҕөр буол. Хатаан мииннэр дии санаабыт доҕоро. Ону эппэтэх киһитэ ону эппэт ону хатаан миинньиэппин диэт, бэйэт киһи оннук санаалаах Оннук түмнэстик сыһаллар, онно оннук хаарга баран түһэллэр. Онно ол хаарга баран түһэн бараннар доҕор этэр ону хайа ол хата тыыннаах хаалбыппытыгар махталабыт диэн оннук үчүгэй матайыкыла хаалан хаалар. Вот, оннук төннүттэбин. Вот. Олох аҕыйах ый буолла, манна музейга үлэлээбиттэрэ, иннинэн аҕаттан инник киһи кинилэри барытыгар кытыннаран иһиттэр. Оттон Реас Алексеевич олох кэнники сааһыран баран Былыргы тугунан былыргы алфавитынан суруйбут туохтара бааллар, айымньылара. Оттон былаана бу манна бу үтүөтэ суруйбут Биирдэ күһүн киниэхэ суорун омоллоон киирэн тиийэн кэлбит. Биир соҕурууттан ыалдьыттыы илдьэ кэлэн, онуоха булаҕына суорун Реас Алексеевич туох салла-салла биир айымньытын көрдөрбүт. Онуоха дьэ бу бэт эбит, дьэ маны буруй диэн ити бастакы кэпсээн поет диэн хоруйдаабыт. Оттон наһаа бу быйыл дьиэ кэргэн сыла, оҕо ииттэ, бу саамай Реас Кулаковскай наһаа үчүгэйдик оҕолорун ииппит. Сөп? Уонна саамай кини кыыһырар тыла ханнык эбитий? Кыыһырар диэн ол кытаанах баатын көрөн биэрэр диэн курдук. Кытаанах баатын көрөн биэрэр этэ. Оччо онно сөп буола хаалар Үөрэ диирэ уолу. Оннук этэ уонна туох диэбитэ буруйун элбээтэ мунньа-мунньа бараммын кэпсэтиэм диир. Дьэ, эн миэхэ ити быһыыгар быһаарыы биэриэҕиҥ. Онтуккун толкуйдуу сырыт диэн дьэ оччоҕуна буоллаҕына бары дьэ ол саамай улахан эбит аҕаларыттан Уонна оттон Реас Алексеевич наһаа үчүгэй дьарыктаах эбит эбиир. Чыычаахтары аһатар эбиккит. Наһаа үчүгэй аны кэпсиигит Чыычаахтары аһатар харитыбит Туохтара уонна били туох скворечник диэн оҥорор этибит, уонна чыычаахтарбытын аһатар этибит, хасыт ээ туоһун диэн олорон олох специально специально булбут туохтара. Остолобуой оҥорбут эбит Да, скворечнига. Ыскамыайкалаах эбит, дьэ ол онно ыскамыайкаҕа олорон билэр. Үөрэппит оҕото эппит. Кылгастык устабыт туһунан бу наһаа элбэх киһи мустан Лариса Рязовна кэлэн бу усталбыт 110 сааһын маннык киэҥ бэлиэтии олороруттан наһаа үөрдүм. Оннуттан мин киниэхэҕэ бэһис кылаастан ахсыс кылааска оскуолабытын бүтэриэхпитигэр дылы нуучча тылын үөрэппитэ. Инньэ гынан биһиэхэҕиттэн аамай тапталлаах учууталбыт курдук мин саныыбын. Наһаа сүдү улахан баайтай маҕанныгы маххайбыт маннык муудары баттахтаах улахан көстүүлээх баайтай биһи көрө буоллахпытына кини улахан баайы курдук көрөр этибит. Үрүҥ түөсэҥкэлээх, сырдык постоянно сырдык баайтай көстүүмнээх буолааччы. Наһаа үчүгэйдик үөрэтэн оттон биһиэхэҕэ нуучча тылын таптыырга уонна кыра кылаастан ыла нуучча тылын нууччалыы уһуллубут кинигэлэри библиотекаттан ааҕарга олох үһүс төрдүс кылааска үөрэппиппит, онно үөрэппитэ кини. Инньэ гынан бары кэриэтэ кылааспыт аҥаара барыта нууччалыы уолаттардыын, кыргыттардыын бары наһаа таптаан ааҕар буолбуппут. Онно кини хаамыы интэриэһинэйэ диэн биһиэхэ туох оччолорго үөрэнэ сырыттахпытына, алтыска түһэртискэ үөрэнэ сырыттахпытына Александр Матросов уонна Человек амфибия диэн дьэ хаамай кырыһыабай аатырбыт киинэлэрбит көһүннүлэр. Дьэ онно бары кылааһынан сырыттыбыт. Ол онно кини буоллаҕына бурдук диэн эттэ. Истибиттээҕэр көрбүт быдан ордук дьэ бары ити киинэлэргитин ис хоһоонун, сүрүн геройдарын, сюжеттарбытын дьэ барытын уобарастааммыт наһаа үчүгэйдик суруйун диэтэ. Дьэ биһиги ботун нэдиэлэни быһа домашнай үлэ биэрдэҕэ дии. Дьэ Матросов туһунан ким хайдах сатыырынан нууччалыы суруйуу, человек амфибияны дьэ ол ихтиандырдаах тустарынан эмиэ суруйуу. Ону биһиги анаатахпына биһигини наһаа үчүгэйдик олох үөрэппит эбит билиҥҥи оскуолаҕа оннук көрбүт киинэлэрин билим оҕобут суруйара да суоҕа диэбит курдук. Аны нууччалыы тылга разборга этиилэри разбордааһыннартан просто наһаа үчүгэйдик эмиэ ыыталыыр этэ уонна оччотооҕуттан Сэбиэскэй Союз геройдарын Кыайыы күнүн аайы Сэбиэскэй Армия күннэригэр эмиэ буотун наһаа үчүгэйдик кэпсиир, ипсиир. Киниттэн биһи бастаан билбиппит суорун омоллоон ачаас аһаанын, сордоон сухатын, хачыгырын, Онтон да атын кэпсээннэр уонна бэйэтэ аптека диэнин хайдахтаах курдук дьэ кулгааҕын хамсата-хамсата, хааһын хамсата-хамсата, баттаҕын муннук хамсата-хамсата бэйэтэ аптеканы бэйэтэ оонньоон көрдөрө-көрдөрө кэпсиир олох харахпытыгар бу баар курдук. Айылҕаны кырдьык наһаа таптыыр этэ, саас аайы өрүс эстиитигэр Амма биэрэгэр киллэрэн муус тыаһын хайдах курдук дьэ суугунаан бэйэ-бэйэтэ өрө охсуллан маннык ыккырылаҥкыр түһэн кэлэрин ойуулаан нууччалыы переводтаан нууччалыы суруттара сатыыр этэ. Бастакы ньургуһуннар хайдах тахсалларын бу тоҥ буортан хайдах курдук күүстээх сибэкки маннык үүнэн тахсарын диэн ис хоһоонун барытын кэпсээн ырытан биэрэрэ. Уонна өрүс эстиэн иннинэ Амма хайаларыгар таһаартаан наар оччолорго оҕо барыта оонньуур үспүйүөннээх оонньууну наар оччолорго оонньуур этибит онно дьэ кини милиция да буолар, бандьыыт да оруолун оонньуур уонна милиция буолар диэн уолаттары тутан кэллэҕинэ наһаа эрэ көрбөх хараҕа олох дьэ күлэҕэй турар буолааччы кини үчүгэй милиция буолан бу куһаҕан үспүйүөннэри тутан кэлбит туһунан. Уонна бэйэбитин кытта мас бэс салаатыгар олох үөһээҥҥи дылы ыттар, төһө баҕарар түһэр тахсар этэ. Син оччолорго биир ааттаах буоллаҕа дии. Уонна кинилэр дьиэнэн бары наһаа кыраһыабайдар, биһи оччолорго кыра баайы оҕолор Эккирэтэ сылдьан Раиса кэллэҕинэ, Рива кэллэхтэринэ, Туос кэллэхтэринэ буолтун эккирэтэ сылдьан көрөр этибит. Дэриэбинэҕэ кинилэр кэллилэр даҕаны хайаан да биир бригада курдук кэнсиэрдииллэр этэ. Хайыһын аргыт биригээдэнэн кыһынын кулуупка дьону мунньан сынньалаҥ киэһэлэрин тэрийэллэрэ. Онно Раиса наар үҥкүүлүүр, ыллыыр, отуо сэрии ыллыыр, үҥкүүлүүр Кэлин ити оһуохайдьыт буолан, оттон Чычымахха кэллэҕин аайы ыһыахтарга дьоро киэһэлэргэ түбүстэхпитинэ, кини оһуохайдаан дойдутугар ыллаан-туойан барар этэ Туос Реасович. Уонна туох Реас Алексеевич бэйэтэ иһиттэн эмиэ талааннаах олох артыыс этэ. Кини кэмигэр дэриэбинэҕэ драма бөҕөнү туруораллар этэ, кини күкүр ууһу туруорбуттарыгар күкүр ууһу оонньообута, онно биһи бары олорон эрэбит сиэтэ анныгар ытаһыы бөҕө бүтүө. кини күннэйин тутан барбыттарыгар ол кукуруза оҕонньору туохтаабыт онно кырдьык боруоста баттаҕа маҥхайан олорор күкүр оруулун оонньообута монолог аахпыта наһаа ынырык үчүгэй билигин санаатахпына кини курдук күкүр ууһу кэлин көрбүтүм даҕаны суох курдук. Онон оттон биһи бу кинилэр оҕолорун, сиэннэрин кытта биир алааска улаатан, кинилэр хайдах дьон буолбуттарын барытын биһи харахпыт ортотугар олорон көрөн, кинилэрдиин бииргэ алтыһан биир салгынынан тыынан Чычымах алааһыгар Амма биэрэгэр Амма өрүскэ элбэхтэ өтүөлээх бииргэ улааппыппытынан наһаа киэн туттабын уонна үйэбит тухары Реас СС-ка сүгүрүйэбит. Уонна кини кыыһа Людмила Реасовналыын Людмила Реасовна олохтон барыар дылы подругалаһан сылдьыспыппыт. Уонна ити бүтэһик үлэлэригэр Чурапчылар тустарынан кинигэни суруйарыгар уонна Амманан, Чурапчынан, Үөһэ Бүлүүнэн эҥин итиэбитик сайын устата алдьархайдаах Томпонон, Хаандыганан барытынан сылдьыбыта, өрүһүнэн диэн, үөһэнэн диэн, алларанан диэн барытынан. Онно наһаа илистэн кэлбит этэ, ол гынан баран уол кэлбит үлэтин түмүктүү сатаан букатын дьэ алтынньы саҥатыгар дьиэҕэ киирэн баран отон тохсунньу бырааһынньык кэлэнинэ ол дьэ үлэтин түмүктээн үлэбин дьэ бүтэрдим, үлэ кэнниттэн сынньаныахха диэн өрүһү уоталарга гынан ыҥырдаҕына баран иккиэн диваҥҥа тиэрэ түһэн оҕо хаспытын анаан ыллаан туйан атаарар этибит. Онтон мин дьиэлэр кыра сылдьан ыалларга дьиэлэнэн кинилэр тастарыгар элбэхтэ олорбутум. Ону ити Лариса эппитин курдук Татьяна Павловна олох дьиҥнээх саха далбар хотун этэ. Асчыта диибин диэн. Ой, кини булочкаларын курдук оччолорго булочка оҥорор дэриэбинэҕэ маама баара дуу, суоҕа дуу. Кини курдук бэрэскилиир, кини курдук булочкалыыр, Кини курдук алаадьылыыр, кып-кыараҕас кырыы баайыта эһэхэ дьиэтигэр олороллор уонна куруук хоноһолоох буолаллар. Онон Мила миигин дьэ хонноро аҕалар. Онно ханна утуйбуппут да өйдөөбөппүн. Киэһэ Реас Алексеевич үчүгэй баайдык остуоруйа ааҕан баран спокойной ночи диирин кытта дьэ бары утуйдубут диирин кытта бары диэн баран хаалар этибит. Онтон оҕолор Милаттан балыстар бары кыра буоллахтара дии. Буолар Лариса Ясовналаах ини. Онуттан наһаа хайыытын буоллаҕына ыал оҕолоро бары мустаннар уһаайбаларыгар наар атах оонньоон уолаттары наар оонньотон тахсар этэ, кини бэйэтэ атах оонньуур буолан атах оонньуутун наһаа сөбүлүүр быһыылаах этэ. Дьэ уолаттар ыстаныы бөҕө киһи кыргыттары дьиэ курдук бүттэр этэ уонна биһи онно бу Мила бэйэ эмиэ сүүрэн хааларбыт, сүүрэрбитин өйдүүр. Кэлин оттон бу туох Чычымахха хайынан мигин тахса сылдьыбытыгар хаста даҕаны көрсүһүү оҥорон Амма биэрэгэр оҕолорум оту үөрэппит оҕолорум устаммыт кыратык чэйдээһин игин сынньалаҥ киһилэрин атаарбыппыт онно бэйэтин үөлээннэхтэри кытта сүүрэн ыстаҥалаан кыра-кыратык бэйэлэрэ доруобуйаларын кыайаларынан сүрдээҕин Үүрэн-көтөн үөрэн аҕай туох барааччы. Онуттан биирдэ биир үөлээннээҕэ бурдук пианиста «Бээн, хотун Уус Алдаҥҥа бараммын улуу суруйааччы буолан хааллым» дии. «Тоҕо эн бу чычымахха баран суруйбатаххыный» диэбитэ. Ону буоллаҕына күлбүтэ, «Дьэ иһин сөптөөҕөй боппуруоһу биэрдим. Манна норуоттарым бары кыралар, Күннэри иитэр аһатар туһугар сэттэ-аҕыс оҕону иитэр уонна сонно кырдьаҕастардаахпыт уонна онно сытар хамнаһы таайык буолла дии маамалара хата уол асчыт уонна иистэнньэҥ буолан кини хаһаайыстыбаннай буолан бырбааччы баайдык тоттук олорбуттара дии. Ону ол онтон оттон киһи суруйарга бириэмэ да суох диир. Кырдьык баҕар оннук эбитэ буолуо. Бу элбэх баҕайы оҕону иитии аһатыы уонна кини бэйэтэ наһаа иһиттэн булчут, уолаттара эмиэ кыра саастарыттан олох булка үөрэммиттэрэ буолуо, онтон сезон куруук бары куобахха туһах ииттэн диэн сайынын күһүнүн сааһын кустаан диэн. Онон оттон ол туох кинилэр тустарыгар олоҕунан кэлин ити Раиса Яковлевна Хата өһөттөн ылбыт эбит дии саныыбын. Тоҕо диэтэхпинэ кинини бу аҕалан сынньатан, сынньалаҥ баҕайы үчүгэй условиены тэрийэннэр Степан Гаврильевичтыын олохторун суруйарын билэннэр да буолуо уонна сынньалаҥ олоҕу маамаларыгар да, паапаларыгар да биэрээриттэр Уус Алданы көһөрөн аҕалан ити кинилэр суруйааччы оҥордохторо дии. Инньэ диэн бэйэтэ да хайдах эрэ оннук тыллаахтык эппитэ уонна оттон Чычымахха олорбут кэмнэрим мин оҕолорум барыта улааппыт биһиктэрэ ыйаабыт сирдэр онон бу Чычымаҕы сүрдээҕин үчүгэйдик саныыбын диэн куруук гинахтар этэ. Онон оттон бары кэлэммит бу Реас Алексеевич туһунан үтүөкэн тыллары дьон үтүө санааларын истибиккитигэр барҕа махтал. Оннуттан учууталым барахсан биһи үөрэппит оҕолору баарбыт тухары кини биһигини кытта куруук тыыннаах сылдьар буолааччы. Барыгытыгар доруобуйаны уонна өссө даҕаны бу литературнай музей сайда-үүнэ турдун уонна оттон инникитин даҕаны маннык көрсүһүүлэр буола турдуннар диэн алгыыбын. Ити курдук оҕолоро эттилэр диэн бары кусчуттар, сааһыттар диэн. Оннооҕор эппитэ Рива, Рива, Раиса, Рива, Людмила, Лариса бэргэнник ыталлара диэбит. Атос, Ясон, Алеша диэн уолаттар олох кыра эрдэхтэриттэн үчүгэй сааһыттар. Оннооҕор Ясону илдьэ уонча хонукка баран хаалбыт үһү. Амма өрүс уҥуор мин дьэ ас аймана сылдьыбыттаахпыт диэн кэпсээн баар эбит. Сити кырдьыгытан туран билигин музей үлэһиттэр Ефросинья Семеновна истиэххэйин. Миигин куруук сэрэтэллэр, уһуннук этимэ диэн. Мин онтон сороҕор өбүгэниэх гынаан тоҕо диэтэххэ, син сааһырбыт киһи быһыытынан тугу эрэ билэр буоламмын, дьоҥҥо-сэргэҕэ бу баар эрдэхтэринэ этэн кэбиһиим диэри ылабын. Оттон биллэн туран, бастатан туран, эһиэхэ барыгытыгар махтал. Лариса Ильясовна иккис сырыыта биһи наһаа үөрдүбүт, наһаа долгуйааһын баар этэ, манна хайдах дьон кэлэр дуу, кэлбэт дуу, аны хомотуохпут, дьон кэлбэххэ диэн. Уонна бүгүн да ити космостаах кинигэбитин көрдүбүт уонна быйыл өссө биир улахан даата баар. 1944 сыллаахха профессор Башарин кинигэтэ тахсыбыта, ол ровно 80 сыла буолар. Ону эмиэ музейбытыгар хайдах эрэ бэлиэтиэхпит. Сөп, ону ити үөһэ музейбытын көрө дьоннор тахсан көрдөххүтүнэ, академик Афанасий хартыынатын эмиэ өйдөөн көрөөрүҥ, сири просветителя реалиста диэн, онон ити эмиэ улахан даата буолар, ону эмиэ дьону мунньуохпут диэн. Уонна уопсайынан бу музейга үлэлиир кэмҥэ киһи дьоллоох буолар эбит. Холобура, мин үөрэҕи бүтэриэхпиттэн үлэлиирбэр куруутун нуучча тыллаахтар кытта үлэлээбитим, алтыспытым. Ол гынан баран иитиллиим сахалыы, аҕам хоһоонньут, тээнньит, кэпсээнньит. Онон ити Лариса Ильясовна эппитин икки күтүөттэрим тэнчиктэрин тардыһыппын быһыылаах диэн быһаарабын. Тоҕо диэтэххэ, аҕабыт остуоруйата, кэпсээнэ кырдьык оннук буолуо. Кырдьыктыах олорор оҕолор нууччалыы ладно, ол сандаарыгар киһи мөккүһэ барбат дии. Онон ити эмиэ холобура аҕатын үөрэҕин биһиэхэ тириэртэ дии саныыбын. Аны өссө тугу этиэхтээҕин Ааспыкка кэпсэтии баар этэ, Кулаковскай туга сундууга Өймөкөөҥҥө аһаа баар үһү диэн. Онон коллегам наһаа үчүгэй, түргэн баайытык булан, хаартыскатын ыытан, хаһан кэлбитин эмиэ көрдөрдө. Оттон Өймөкөөҥҥө Өксөкүлээх кэпсэтэ сылдьыбытын бары билэҕит. Кырдьык ол туохха киирбит, аны ол киирээһинигэр ити ким Чысхаан музейа арылларыгар онно Реас Кулаковскай тиийэ сылдьыбыт. Ол тиийэ сырыттаҕына киниэхэ дьэ манна биир ыалга Кулаковскай туга сундууга баар диэн. Ону ол сэттэ сэттэтэ сылдьыбытын тухары хас даҕаны оччоҕуна сундууга хаалта буолуо диэн төкүлүү оонньуу курдук оннук кэпсэппиттэр. Ол гынан баран аны ол Өймөкөөннөр бары көрдөөннөр Томторго диэн булан ылбыттар ол дьону уонна ол музей аһыллыытыгар ол сундуктарын сүкпүтүнэн кэлбиттэр уонна кырдьык ол сундуктара туохха аны буоллаҕына туох диэбиттэр киһи манна Ильяс Алексеевич эйиэхэ аҕам сундугун бэлэхтиибит диэн бастаан наһаа үөрбүт аха онтон туох отон хасыыгар хонон майгы биһиги сүбэлэстибит диэн Ааһа, сүбэлэстибит диэн илдьэ бардахпына мин хайаан да литературнай музейга, ол аата биһиэтигэр куоракка киириэм диэн эбит. Ол иһин биһиэхэ били маннык номох курдук кэлбитэ, эһиэхэ Кулаковскай сундууга киирбит үһү диye. Манна сундуугу барытын көрдөөһүн буолбута. Онтон ол сүбэлэһэн бараннар эппиттэр, кэбис сылдьыбыт сиригэр Ильяс Алексеевич быһаарбыт. Манна бу туохха Чысхаан музейыгар бэлэх уота хааллын диэн. Онтон Өксөкүлээхтэн мин былырыын баран илдьибитим, онно үчүгэй баҕайы эмиэ туохтар бааллар этэ. Ону уопсайынан ити музей диэбиккэ дылы, били хотя бы билигин виртуальнай ити экскурсия диэн баар, эҥин араас итинник презентацияларынан видео оҥорорго эҥин диэн холботолоон баран дьоҥҥо нэрэккэ даҕаны ити аныгылыы оҥоруохха сөп буолуо Ханнык музейга туох баарынан син биир ону били икки дылы киһи көҥөнөн эмиэттэн биэриниэхпитин сөп дии да. Көрдөрүүгэ дьон туруоруохпутун сөп. Уонна киһиэхэ баар маллары биһи, конечно, үөрэппиппит. Ону мин бэйэм оттон кылаатым ити үрүүмкэни Үрүҥтэни көрөммүн, мин маны олох ханна эрэ көрбүтүм диэн. Оттон художественнай музейга уһуннук үлэлээбитим, ол иһин бу хайдах чочуллубутунан уонна главное буочарынан көрөөт даҕаны сразу бу дабайаҥкы оҥоһуута диэн. Ону мөккүһэр кыахтара суох. Краеведческай музейга ровно итинник суруллан дабайаҥкы оҥоһуута Кулаковскайга 25 сыллаахха бэлэхтэммит били туга письменнай набора баар. Онон уонна бу манан көрдөххө туох бу станок үлэтэ. Оттон Москваҕа баран үөрэммит үс киһиттэн саамай ити муоһунан туохтаабыт ол дабайааччы Никифоров. Уонна ити тугум киэнин эмиэ булбуппут дии швейнай машинкатын да киэнэ. Дьэ уопсайынан итинник үөрэтэбит, онон син кыратык да буоллар кылааппытын билэрэбит. Онтон уонна мин чистай бэйэм туохтааһыным Хайдах бу Кулаковскай иччэ эдэр сылдьыаҕыттан аан дойдуну анааран көрөн, норуотун инникитин иһин барытын өтө көрбүтэй диэн син биир толкуйдуубун. Мин оттон ити били научные труды диэнин хас сыллаахха ылбытым эбитэ буолла саҥа тахсыаҕыттан онтуобун тугунан илдьэбин ээ. Ханна да кустаахпына хаалларбаппын. Онон ити дьиҥинэн реальнай училищены үөрэтиэм диэн былааннаахпын. Үөрэппит дьонун атаах ити үөрэнэ сылдьан суруйбут рефераттарынан көрдөхпүнэ, сэбиэскэй кэмҥэ биһиэхэ кэпсээбэтэх, билиһиннэрбэтэх туохтарын кинилэр оччолорго революция диэн диир буоллахпыт дии, үөрэппит буоллахтара дии, улуу өйдөөхтөрүн древний древний Рим суруйааччыларын Сөп, ону биһиги саҕана ээ туох сэбиэскэй былаас кэнниттэн бу рабовладельческое общество диэн ол улуу чулуу өйдөөх дьону бобон кэбиспиттэрэ. Оттон Ким Кулаковскай кини онон анааран көрөн тэҥнээн оттон төбөлөөх киһи төбөлөөх буоллаҕа дии. Барытын өтө көрөллөр. Уонна сахаларга баар бары барыта диэн кэлэ турар диэн. Оннук өс хоһооно баар, биһиэхэ мин эһэм диэтэр этэ, дьонум диэтэллэр этэ, онон эргийэн кэлэр диэн. Уонна биир да көлүөнэ сэриини билбэххэ атын сириттэн барбат диэн эмиэ баар этэ. Дьэ оннук үөрэтэллэр. Ону холобура үөрэтэр уонна бэйэтэ төбөтө оннукка үлэлиир киһи элбэҕи тохтуур буоллаҕа дии. Уонна ити Кулаковскайы үөрэттэр үөрэтэн биллэр билэн Төннөн кэлэн кэлэҕин син биир ааҕа тураҕын, хайдах эрэ син биир туохтуубун уонна ити ким оҕобуттары да үөрэппиппинэ эйигин даҕаны ити ылан син биир ити уонна глухой переулокка олорбуттарынан ханна да тиийдэххинэ Кулаковскайга син биир дуо. Холобура миэстигэ кытта ити Евдокия хаартыскаҕа түспүтэ дии. Онон сразу глухой переулок дьэ не сохранили диэн да Онон кэккэлэһэ олорон Лысхачеханы кытта олорон ол ити Местников дьоно эмиэ атыыһыттар буоллаҕай. Ити онон барытын Лысхачеха Евдокия ийэтэ Девичья Местникова диэн Өссө диэ. Мин ону наһаа дьиктиргээбитим туруга маннык хасыһан булбатах буоллаҕым дии. Көрдүү да сатаабатах буоллаҕым дии. Онон Лыскова диэн итини өссө Дириҥэтэн үөрэттэххэ барыта тахсан кэлэр, кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Аймахтыы буолан ити оҕону алта саастаах оҕону сиэтэн илдьэн, аны бу сахалыы таҥастаах Ааһа, вот оннук. Онон бииртэн биир ити барыта холобура дьиэ кэргэн, иитиитэ дьиэ кэргэн туга уонна бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэллэрэ дии. Оттон Евдокия барахсан уонна мин саамай сүрэхпэр ыттарбытым били уу дьэ мин эйигин туохтуурбуттан сынньанар буолуҥ диэн дии, күүтэрбиттэн диэн. Ону хайыахпытый биһи дьолбутугар саха сирин барытын кэрийдэҕэ дии биһиги биһигини өйбүтүн сайыта туохтуурбутугар. Уонна ити письмо якутской интеллигенции Итини ааҕан баран киһи ким баҕарар толкуйга түһэр буоллаҕа дии, хайдах маннык ытык ылыахтара дии диэн. Чэ итинник уонна мин Ильяс Алексеевы тыыннааҕар көрбөтөх киһи хаартыскатынан көрөммүн дьиктиргиибин, сөҕөбүн уонна киниэхэ үөрэммэтэхпиттэн бу ити үчүгэйдээки кэпсээбититтэн наһаа ымсыырдым, биллэн турар. Вот. Чэ итинник курдук, онон өссө төгүл махтал барыыба. Өссө туораахнаабат наадалаах баайыны өйдүү иһиттим диэммин этээри гыммытым даҕаны өйдүүммүн. Уонна өссө төгүл этэбин Башарин кинигэтэ тахсыбыта аҕыс сыла, олоҕун өйүө. Ити Марин Лариса Ильясовна Новосибирскайдарынан ахтан аһарбыта дии, сордоох сыллар этэ. Өссө биир дьоллооҕум диэн ити төрүттээччилэрбитин дии. Сыыспат буоллахпына Михаил билэҕин дии. Да, это Неустроев. Ага, вот, бу Михаил кыргыар ити эһэккэ манна Неустроевтар аймахтар просто маннык улахан родословнайдарын оҥорбуттар. Анна даҕаны, Николай даҕаны ыччаттара уһугаттар, ол гынан кинилэр аймахтара родословнайдарын оҥорон биһиэхэ наһаа үчүгэйдик кэлэн олорбуттара. Онтон биһи наһаа үөрэбит, сүргэбит көтөҕүллэр. Аны манна Кулаковскайдар кэлэннэр бу уу сахалыы ыҥыраллар. Билигин дьээбэбэр олорон эрэн Лариса Ильясовна хаста нууччалыы тылы тылыгар эбит диэтим, икки тылы иһиттим дуу уон тылыылаах. Наһаа үчүгэй дии. Аны Ойуунускайдар холобура дии. Мин наһаа дьоллоохпун Сардаана Платоновнаны кэргэнин кытта билсэ сылдьыбыппыт, доҕордоһор этибит. Так, Алампа, Алампа Дунятын Кыһыл көмүс ытарҕатын эмиэ манна бу остуолга олорон альбомун Алампа бэлэхтээбит кыһыл көмүһүн илиибитигэр тутан эмиэ көрбүппүт. Дьэ барыта итинник наһаа үчүгэй баҕайы хайда эрэ бу музейга туохпут барар. Онон киһи дьоллоох буолар эбит. Сөп, махтал. Итинэн сиэттэрэн ити билим эттим, мин туох диэммин Неустроев Сидяна этим туох биир проект төбөбөр баар этэ. Суруйааччылар сыдьааннарын мунньаммыт бары бэйэлэрин кытта билсиһэммит ассоциациябыт оҥоруоххайын диэн, ону эһиги музейдар биһиэхэ манна база буолун диэн уонна эһигинэн через били мунньуоххайын диэн ааспыкка Тимофей Сметанин кыыһа уонна Василий Гольдеров кыыһа буоламмыт үһүөн көрсүбүппүт, ону кэпсээппэр наһаа үөрбүттэрэ. Ону мин мин кутум манна кэлэннэр бэйэлэрин аҕаларын туһунан, эһэтин туһунан кэпсэтэн нааччы буолуо, киһититэ. А биһиги туохха былааҥҥа барытыгар баар встреча с потомками диэн. Уонна сири айы оннук ыытаатыыбыт. Ону ону барытын билиэхпитин наада, холобура эрдэттэн эрдэттэн тутан ону иһитсэр курдук. Бу неустроевтарга Анна Денисовна курдук күүскэ быһыылыын таһаалыын оннук кыыс баар. Бу Неустроев Михаил Гаврильевич Гоголев Экспонаттарын аҕалан манна элбэх баай малларын аҕалан эмиэ Киһи наһаа үөрэр. Биһиэхэ итинник сыдьааннара прямой потом удьуор утумнаах утумнарын тута сылдьан аймахтар кэлэннэр хайдах эрэ манна элбэҕи кэпсээн-ипсээн иҥэрэн бу истиэнэлэргэ иҥэрэн сыдьааннарын аймахтар хос Сиэннэрин барыларын аҕалтаан маннык ахтыы киэһэлэр үтүө үгэскэ кубулуйдулар. Киэһэлэр манна оннук баран иһэр. Онтон Өксөкүлээх Өлөксөйгө туох чопчу бары бииргэ кэлэн ити тойон Мүрүгэ буолла дии. Биһи музейбытыгар соччо буолан быһылаах. Сөп. Ити билигин бу аһаҕас микрофон ким этэн баҕалаах, баһаалыста. Хорошо. Күн буолуохтун бастатан туран бу биһиги ытык киһибит айар тыл аҕата улуу Өксөкүлээх сыдьааннарын туһунан бүгүн бэртээхэй үчүгэй сэһэни-сэппэни истэммин наһаа үөрдүм, өрө көтөҕүлүннүм. Уонна туран буоллаҕына, бу, бу Лариса Ильясовнаҕа бу инники кэскиллээх проектара этэҥҥэ үрдүк таһымнаахтык ааһалларын туһугар кини эһэтин, улуу эһэтин айымньытын айымньытыттан быһа тардыыны, Оттокуолук алгыһа диэн айымньыттан быһа тардыыны аҕарбын көҥүллэ. Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын кубу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоох доҕорбор Түһүскэ сүбэлиибин. Тоһом тоһорго соһоргугун Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта сандайдаһар атас буол, үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын, омук одугуннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха табаньалсытыма, дом. Халаан уутун халҕаһатын курдук халыан элбэх харчылан, элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэр эҥсиилээх кэпсэтиилэн, Уобалас тохору ордук санатар улахан суолталан, бар дьоҥҥо баттанар күнүгэр баараҕай баҕана буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суодурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол, дом. Тиэргэннээх аатыҥ кэнэҕэскигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин дохору кэнчээри ыччат кэпсээнигэр киириэхтин. Үрдүк үтүө аатыҥ үйэттэн үйэҕэ, үрүҥ күн анныгар, өһүккэ омукка үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин. Үгүс үөрүүлээх күнүнэн, уһун уйгулаах олохтон, салпат саргылаах саастан дом. Уонна бу айымньы миэхэ хайдах кэлбитин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги мин музыка үрдүкү оскуолатыгар өр сыл оҕону иитиигэ үлэлээбитим. Онно биһиэхэ буллаҕына биир кэмҥэ Реас Алексеевич кэлэн ыалдьыттаан ааспыта, наһаа да үчүгдүк кэпсээн-ипсээн, кини кэрэ сэбэрэтин дьон онно олохтоон олорон көрөн, хаҥатык истэн, наһаа эмиэ өрө көтөҕүллэн турардаахпыт. Онно буоллаҕына туох биһиги оскуолабыт культура фестивалыгар, республиканскай фестивальга кыттыбыппыт. Онно ити Өксөкүлээх бу айымньытынан, Оттукулук алгыһа диэн айымньынан композиция туруораммыт Гала-концерга киирэн турабын, лауреат буолбуппут. Онно мин бу айымньыны ааҕарбын кэргэммэр этэр бараҥҥын устаар миигин диэн. Ону дьэ кини анаан-минээн тиийэн бастакы эдээккэ олорон эрэ устаары олорор, мин буолла тахсаммын уже ааҕан бара тур аҕа турдаҕым диэн. Ону буоллаҕына кини миигин билбэтэх, билбэт. Кини кэргэнэ таххана аҕа туран билбэт. Дотого мин уларыйан хаалбыт үһү. Аны оскуолаҕа бииргэ үөрэммит олох чугас подругам, ыалга олорбут подругам онно эмиэ дьэ ол туохха кэлбит этэ, ол концертка, гала-концертка. Ону Зоя, этэрин Зоя, хайа биһини көрдүҥ дуо диэн. Көрөөн диэтэ. Мин ханан турарбын көрдүҥ дуо диэтим. Ото турбутум дии манна уопсай ити манна народнай инструменнаах тохтарга хаһыс эрэ турбутум диэн. Ото кытыыга туран мин ити основной текст аахтым диэн. Эс диэн буолбатах, олох атын да атын мөккүһэр. Көрө бу айымньы наһаа күүстээх айымньы просто. Бу айымньы бэйэтэ туспа тугара олох айылҕалаах эбитэ. Онно буллаҕына биирдэ буллаҕына туохха Өктөмҥө коллегам юбилейга ыҥырыллан бардым. Күһүс киһиэхэ юбилей. Онно буоллаҕына эмиэ мин бу алгыһы аахтым. Аны уонна розыгрыш буолла. Туох туох диэн Супер приз комод. Онно буланна арай мин миэхэ кэлиэ диэн санаабат буолла. Күүс киһи бар да. Ону арай буолла наһаа элбэх туох таһаарда, баҕаста миэхэ кэллэ. Ону булан мафия диибин. Мафия диэн. Ону Дьүгээн хайдах буоллун мафия сылдьаммын. Хантан туохха мафия гахпын үөрдээх бэйэм түбүккэ сылдьаммын диэн мафия сылдьыах диэн. Оннук күүстээх айымньы. Аны буоллаҕына былыргы алгыһа баар. Ити алгыс туһунан мин эһи маннык истэн турабын. Бу туохха толлон усталардаахха оҕо оҕо балыатыгар Оҕо төрүүр баллатыгар элбэх баайы хаҥа ол кэлбиттэр өтөрөбүт оҕолор быраахтаабыттар, төннөөхтөөбүттэр. Ону быраачтар наһаа били кинилэргэ наһаа ыарахан буолла дии. Ону биир Аргунова Лидия Егоровна диэн билин биллэр спортивнай врач баар. Аха кини буоллаҕына онно үлэлии сылдьар уонна ити Өксөкүлээх былыргы алгыһын ааҕан кэлэн барбыт. Дьэ, ол кэнниттэн сөптөбүл уже өлүт оҕо өлүүтэ тохтообут. Көр, оннук курдук күүстээх айымньылар. Аны буоллаҕына бу айымньы. айымньыны аан бастаан миэхэ ол ааттары, режиссер ааттары биэрбитигэр мин өһүргэстэҕим дии уонна бары аҥаары гынным туох да киирбэт олохтойдо туохха анньыллар тааска анньыллар курдук олох Хотя наһаа куттаатым ой бу иэдээни көрүҥүн бу эппиэтинэстээх баайдыха аны дьонтон бидиҥнэр буоллум диэмин дьоллох ылсыһан туран наар үөрэттэммин уонна киирдэ дьэ киирэрди киирдэ диэбит курдук бу ковид кэмигэр памятым баран хаалла бу айымньым ыйдар диэн курдук наһаа интэриэһинэй олох сүрдээх күүстээх айымньы диэн этигиэнэ олох ыксыкылаах айымньыларын ааҕын олох киһи хаста да ааттын хас сырыы аайы олох таҥаттан тугу эрэ мүһбэһэт иһиннир Уора аһыллан иһэр курдук. Дьэ, оннук наһаа улахан махтал буолуохтун саха барыбытыгар. Биһиги манна олоҥхоҕо тугу эрэ ыыппыппыт. Сөп, ону Сунтаар олоҥхоһута быһыылаах. Инсультаан баран эмиэ маннык память. Аха. Көр, ону кини Арбитаны дии. Арбитаны ааҕар. Тилиннэрбит. Онон ити уус-уран айымньы диэн Өксөкүлээх диэн буолуо буоллаҕа дии. Онон ити эбии. Иккис төгүлүн истэбит. Чэ, ким Романова, Никонова Мария Романовна аҕа махтанабыт. Ааспыкка эмиэ Алампаҕа манна түмсүүгэ эмиэ кэлэн аахпыккыт дии. Өксөкүлээх Өлөксөй Өлөксөй манна наш айымньылара баар эбит Письмо якутской интеллигенции бу кыра аҥара эбит Эмиэ барда бу саха норуотун туругурдар сурук буолар дии. Маны аан бастаан 1912 сылаахха били Романовтар үстүү сыллаах династияларыгар анаан оҥостон тыл этээри гыммыттар гынан баран ааны сабан тахсан барбыта Бүлүү диэки барбыта дии. Дьаһалты, пожалуйста, бэйэҕитин билиһиннэрин олорон. Мин Таатта улууһуттан сылдьабын. Санникова Зоя Лукинична үчүгэй диэбитин Онтон икки түбэлтэни кэпсиэм этэ. Биирдэ арай сайын куйаас да куйаас күн мин хаптаҕас дии бардым. Кып-кыһыл хаптаҕас биэһигэр арай олоробун, кылгас бүрүнүө этэ. Ол олордохпуна арай доҕоор дьэ саҥа иҥэрбэҕэ эһээтин кытта Алеша иһэллэр этэ. Дьэ кэпсээн-ипсээн бөҕөтө. Мин буоллаҕына куттанаммын утары тахсыбатым Хаптаҕасы биир саха уонна истэбитин арай ол иһиттэхпинэ эһээтэ этэр истиий ол ханнык эрэ чыычаах саҥарар туох диэтэ дии саныыгын ону уола туох билбэтин ону уончалаах уол этэ Ону этэр: «Ити буоллаҕына кини сахалыы саҥарар, хайдах ол чыычаах сахалыы саҥарар буоллаҕай» диэн. Мин өйдөөтүм ээ, кини сахалыы саҥарда, инньэ диир. Уонна баран иһэн үөрэтэр уонна ити айылҕаны көрөн туран кылгас үрүйэтэ диэн трасса, ол онон баран иһэллэр уонна айылҕаны көрөн туран ити чыычааҕы итинник саҥарда бу Сэбирдэх эмиэ туох диэн сипсийдэ ээ, инньэ диир. Арай бу кытаанах тыала суох курдуга. Сэбирдэх хайаҕа тэлибирээбэт, ол гынан баран кинаахтыгар хамныыр, хамныыр эбит. Уонна кэпсэтэн онтон шортиктаах этэ эһээбит шортиктаах куккуйаах баҕайы аны онно бардылар. Ол курдук сиэнигэр кэпсии-кэпсии бу айылҕа хайдах тыынарын сипсийэ сипсийэ кэпсии-кэпсии оннук аастылар. Мин булана саһаан олордум. Онтон биирдэ Табаахырап олоҥхобут хачара ыла буолла. Ол онно биһиги туохха туора күөлгэ бардыбыт. Ол барбыппытыгар арай бүттүбүт, бүтэн кэлэрбитигэр миигин буоллаҕына туохха оччолорго улахан онтон транспорт суох биир массыынаҕа мин маннык олоробун, утары буоллаҕына Реас Алексеевич Ол олордохпуна арай диэки кэллэ уонна дьэ холуочук Уонна дьэ хаҥарар арааһынайдаан быдьар тыллаах мин адьас сөбүлээбэппин. Мин утаһан киирбэппин хараҕым уунан туолла, тука хараҕым уута түспэтэ. Оттон Реас Алексеевы үөҕэр. Кини буолан миигин көрөн турар, утары олорор онноҕой. Онтон буоллаҕына хайаата, ээ ол киһини туохха кабинкаҕа киллэрдилэр, соһон киллэрдилэр. Онно мин кыыһырбытым адьас хайдах даҕаны оттон туох санаам уһуох курдук этэ. Наһаа кыыһырбытым улаҕаны хас даҕаны көрөн баран олордоҕум буолуо. Онтон дьэ айаннаатыбыт. Айаннаан иһэн Реас Алексеевич миигин утары көрөн олорор уонна этэр: «Тоойуом, эйигин сыллыыбын дуо?» Ону мин буоллаҕына улаатыахпар дылы дьоннор миигин наһаа таптыыллар этэ. Уулуссаҕа ким да булгун кэлэн сыллыыллар. Манна мин муодарҕаабытым диэн баар миигиттэн ыйытар, сыллыыбын дуо диэн. Урут буолан миигин хаһан да ким да ыйыппат. Олордум Онтон сүүспүттэ хыллаата. Ол онно мин санаатым, бу хос эһэм көстөкүүн сыллыытын курдук сүүспүттэн ыллаатаммын дьолломмутум ахан. Уонна адьас Куттанаммын оччолорго аймахтыы буоларбын эппэтэҕим. Ону эппитэ тоойуом эн наһаа даҕаны үчүгэй оҕо эбиккин. Ол гынан баран бу маннык тэрээһиннэргэ хаһан да сылдьыбат буол диэбиттэр. Ону кырдьык, оччолорго буоллаҕына итинник тэрээһиннэр барыта арыгылаах буолааччылар, дьоннор төһө арыгылыыллар, кыдьаҕас эбитэ буолла диэн. Мин буоллаҕына эдэрбин оччолорго оп-розовай платьелаахпын уонна куйаас буолааччы эмиэ сайын Кыталан баран Онтон ити аҕам аҕам олоҕо диэҥҥэ биһиги аймах тииттэрдин аайы чооруостары уһуруллубуттар. Бу ол аймахтартан мин онто төрүттээхпин. Эдьиийбит Людмила Реасовна архыыпка хасыһан булбут. Да, Лоцман, Лоцман сиэнэ. Стручковтар. Ааха. Ол онно була кини эппитэ эппитэ ити мешаннарга бааллар диэн. Ону мин архивка баран эмиэ көрбүтүм. Федор Мешан бар, ол быыстарыгар ол биаймастарбыт уонна туохтар бааллар. Дьиэлэрэ, дьиэлэрин ханна бу манна уһаайбаҕа ханнык уһаайбаҕа ханнык уулуссаҕа олорбуттара хаартыскалара баар. Инна кыратык эбэбит. Ити бу төрөппүттэрэ ити ийэбитинэн аймахтыылар Биһиги ийэбит ким папа Хабылскай ийэтинэн Стручковтар диэн. Ону буоллаҕына ким аймахтарынан наһаа улахан нуучча киһитэ эбит. Ону буоллаҕына били туохпута түөрэ саҕана туохха били туохха армияҕа ыла кэлбиттэрин Михаил биэрэн кыратык тиийбэккэ барбатах. Ол олортон буоллаҕына лоцман эн эһэллэ аан бастакы саха иһигэр лоцмана диэн оччону бу Зоя Лукинична туга хос эһэм буолар дии. Уонна мин кими билсэбин? Киэргэ Киэргэ Александр Кириллович кэргэнэ Галина. Кини кини эмиэ бу төрүттээх бары. Билигин тылы биэриэххэйиҥ Луковцев Валерий Николаевичка айар издательство эрэдээктэригэр. Дьүөрү киэһэнэ үрдээх сир тэрээһин буола турар турарын бүгүн наһаа элбэх араас тэрээһиннэр буолар буоланнар ити хойутаан кэлэн баран аны ирдэнэн барар буолан хааллым. Онон баллар баһаалыста бырастыы гынан. Тугу маннык тэрээһиннэр наһаа наадалаахтар. Хаамый үчүгэйдик бу уһулла турар туһалар дии. Бу сериал сынна кэпсээнэ курдук олох сүрдээх кэпсээн буолар. Биһиэхэ билигин уруккуну билэр туоххаахтаах дьоннорбут даҕаны аҕыйаан иһэллэр. Онон буоллаҕына маннык күүстээх-уустаах дьоммут, ытык дьоннорбут ыччаттарын сэһэннэрин кэпсээннэрин хайаан даҕаны инник урукку бичиккэ түһэрэн, устан иһэр хайаан да наада. Араас наадалаах информацияны бу бүгүн даҕаны кэпсээннэргэ тыл эппиттэргэ миэнтээн интэриэһинэй тахсалар бааллар. Онтон маҕан Василий Александрович аһарбытын курдук Өксөкүлээх Ясон диэн уолун мин хос эһэм ииппиттэр. Чөркөөх уонна Даайым атын ыккардынан Үрүөлээх бэһэ диэн кэнники Үрүйэлээх дии буолбуттар, дьиҥнээҕэ Үрүөлээх бэһэ диэн. Ол онно олорбут Үрүөлээх Өлөксөйө диэн оҕонньор ол ииппиттэр эбит. Үрүөлээх бэһэ. Үрүө диэн онтон били ньирэйгэ торбоско маннык томтору курдук көтөрдө Ону уһуктаах тугун иитин эмпэтин диэннэр кэтэйдэллэр барда. Онну уонну Яковлевич фестиваля эбитэ буолуо. Ини диэн ол сир аата баар. Ол сиргэ буоллаҕына холобура Протодьяконовтар ити Семен Афанасьевич Протодьяконов мындата халайсыны үлэлиһидибит киһи баар дии. Ол кини мин онно үөскээбит Ол күнү кинигэ оҥорбут этэ. Тугунна Аҕам олоҕор киирбитэ быһыылаах, Яков Алексеевич ол ити туоһа холобура кини айаҥҥа бараары кэргэниттэн ити көрдөһөн туох оҕолор дьиэ бу ыалга биэрэр ол ыалга биэрэр туһунан ити кэпсэтиилэрин оннук киллэрбиттэрэ манна батсаапка тарҕана сылдьар устубуттара уонна холобура ити бу Япону ол үлэлээххэ дьоммутугар биэрэбит диэн эппит онно киирэ сылдьар, кииртэрэ биэрэбит диэн, онно үчүгэй баайдык иитиллибит эбит. Онтон куоракка үөрэнэ баран баран эмиэ кылгас үөрэнэн хаалаахтаабыт. Ону ол оҕонньор аһыйары ииппит дьоннор аһыйаллар буоллаҕа дьэ. Ол биһигиттэн барбатаҕа буоллар эмиэ өлүү оҕо этэ диэхтииллэр эбит. Онон дьэ кыһалҕалаах кэмҥэ кэтирдик оҕото Илья Алексеевич оттон бу Өксөкүлээх удьуорун ууһатан, аатын ааттатан бу курдук дьаллара сүрдээх үчүгэй. Людмила Герасимовна туох да наһаа улахан үлэни үлэлээбитэ. Онон даҕаны киһи кэпсэтиилээхтик үлэлээбит үлэтэ кылгаабыт буолуон сөп. Наһаа улахан кэпсэлиистик, артыыс оҕону хаһан барыта бэйэтэ эрэ көрөн, истэн наһаа улахан үлэни ыыппыта. Онон ити кэнники иннибитин киниэхэ кэлэ илин сумахтаныахтара, элбэх үлэлээн хаалларда. Оннуттан бары даҕаны бу Раиса Яковлевнаҕа наһаа улахан деятель дьоннор. Раиса Яковлевна хайдах үлэлээх хамнан ааспытай, Раиса Яковлевна хайдах бу Европаҕа тиийэ бу саха культуратын, историятын, литературатын бу сырдатар үлэни сүрдээх элбэҕий. Онон биһиэхэ бу саха дьонугар улахан чаҕылхай холобуру көрдөрөллөр. Үксүгэр хайда эрэ маннык балааччы били улуу дьоннор оҕолоругар били айылҕа сынньанар диэбит курдук балааччы диэн. Оттон кинилэр балаҕан төттөрүтэ итинник чаҕылхай дьоннор бары биир Илья Алексеевич улааттанан Гулясия сиэстэрэ 87 эрэ уонна сыллаахха Амманы көрбүтүм. Онно кини тыл эппитэ. Онно бу тугу Алампанан аҥастаабыттара Өксөкүлээҕэр сахайдар киник эрдэ тылга сүөлээбиттэрэ диэн элбэх туох баайдык күүстээх баайдык таҥарбытын мин сөҕө истибитим. Оттон демократия аҕалан эрэр кэмэ буолан, кэм аһаҕастык итинник урдук туругунан этиллэр кэм буолан эрэр да буолбутун иһин, дьэ Алексеевичтан били хоргутуута хомойуута сүрэҕэр гына сылдьар буоллар уонна былаас өттүттэн бастыгаһы көрсүүтэ эмиэ элбэх буоллаҕа. Дьиҥэр үчүгэйдик олорбут оҕолор аһы туттан Тааттаттан кини көмүнүөхтэрэ эбитэ буолуо, онно көмүс уол көмүлүөх эрэ оччотооҕу былаас хабыдыалынаан, сыһыанынан көмүнүөх эрэ батарсытыы баар буолан диэн мин чуолкайдык диэн этэр буох. Онтон кини Уус Алдаҥҥа сүрдээх үчүгэй киһи олорон ыччаттара кэпсииллэрэ уонна тугу соторутааҕыта Уус Алдаҥҥа буолан ааспыт тэрээһиҥҥэ дьоннор тэрээһин ааста диэннэр тарҕаппыттара, кэпсээбиттэрэ. Холобура, Игорь Игнатьевич Николаевтан бу тэрээһин хайдах ааспытын туһунан истибитим. Онно астыммыт этэ, бэтэрээн дьоннор туохтаан туран Итииттэн кыһалҕа долгуйан туран көтөн барар диэн уонна бу Таатта делегацията кэлэн туохта өйгө-санаа хотонор суолугар эттилэр диэн кэпсээбиттэр. Онон маннык тэрээһиннэр хайаан да бары туруохтарын наада. Улуу дьоннорго тааттарын биһиги үйэтитии, үөрэтии өссө иннибитигэр турар. Людмила Ильясовна тэрээһиннэри оҥорон испитэ. Холобура, бу Үөһээ Бүлүү Хоҥхойугар, Бүлүүгэ Мэҥэ үлэлээбит сирдэринэн иһин эспэдииссийэлэри оҥорон, дьону-сэргэни көрсөн, үйэтитии, үйэтитэр Мэҥэ өйдөбүнньүктэрин оҥоруу үлэтин саҕалаан испитэ. Ону мин эмиэ соторутааҕыта бу Оҥхойго, Үөһээ Бүлүү Оҥхойугар баһылыгынан үлэлээбит эдэр киһини көрсүбүтүм. Ол киһи билигин даҕаны ол киһи Биһиэхэ маннык тугу киһи түбэһэн хаалларбыта диэн онон туох билин да ол үлэнэн биһиги дьарыктанабыт диэн сүүрдэ кэпсээбитэ. Ону истэргэ үчүгэй баҕайы этэ. Бүгүн быластан национальнай библиотека манна даҕатан аҕыннахпыт да ити национальнай библиотекаҕа Күлүмнүүр аатын биэрии туһунан тэрээһин буолан ааста. Библиотека коллектива быһаарар боппуруоһа. Оттон салалтатыгар уруккуттан элбэх урук ичик киирэн турар. Национальнай библиотекаҕа үлэһиттэр истири бэйэлэрэ кэккэ эмиэ сорох утарсар дьоннор бааллартан төрүттэнэн ити. Олоххо киирбэккэ турар уопутун дьон-сэргэ өйдөөһүн ааҕан холобур бу эдэр үлэһиттэр орто саастаах дьоннор бэлиитик үлэһиттэрэ бу биһиги учуонайдарбыт биллэр-көстөр дьоннорбут тылларын истэн истэн бараннар сыдьаан сөхтүүлэр иһэбит диэтэ. Ол курдук оттон бу Өксөкүлээх холобура туох билии киһи холугар таах улахан үлэни үлэлээбит киһи буолан уонна ол тус олоҕун ол оҕолорун дьиэ кэргэнин интириэһинэн аахсыбакка туран норуот туһугар үлэлээн оттон бэйэтэ даҕаны эмиэ Бүлүү улаханнык холбуйталаан сэйичээҥҥэ сылдьан холобур доруобуйатыгар оҕустаран уонна халаахтык олорон ааспаҕа Инни сырдыгытын аҕам наар этэр этэ, били бара мен бараахтарга олорон суруйар дии, улахан айымньытын. Ону аҕам эрэйдээх, иһэ тото, икки хаама улахан айымньытын онно суруйаахтаабыт эрэйдээх. Уонна били тура-тура сүкүлээҕи түһэрэн киирэн бардахтарына наар этэр этэ. Оо, аҕам эрэйдээх тобунньаҥым уҥуоҕун ылан эмиэ талбаатанан эрэллэр диэн үөрдэҕим. Бу Валерий Николаевичтан биһиги биир төрүттээхпит. Өксөкүлээхтэн биир төрүттээхтэр. Кинилэр Өлөөһөлөр диэн ким Өксөкүлээх ийэтинэн. Онон бу Өлөөһөлөр уоттарын холбоору сылдьабыт. Ыҥыраммат Ону былааннаахпыт. Таблица оҥорбуккут? Өлөөһөлөр кинилэрэ Уох, Кулаковскайга. Баар ити уруккуттан үөрэтэр дьоннор оҥороллор, биһи кэлин бэйэбит бэйэбит кэмитин эбэн иһэбит. Бу кимтэн диэбит Василий Делегейтэн уруккуттан бааллар дии. Ата хуо урукку баар, ону билигин көстөн иһэҕит буоллаҕа дии. Ол ити Кэнникини оҥоробут биһиги эмиэ эбэн иһэбит. Алампа, Суорун, иһин бары биир ханнаахтара, Маччыгыйа, Леонид Попов бары биир ханнаахтар. Ити уруккута Семен Федот Федотович Захаров диэн үрдээх үтүөкэн киһи Чурапчы. үлэлээн үлэлээн кини улахан төрүччүлэри оҥорон хаалларбыта. Онтон ситимнэнэн төрүөттэнэн билигин улаханнык төрүччүлэри билэр-көрөр уонна байытан чуолкайдаан иһэллэр. Ол туһунан Дуона соторутааҕыта Чөркөөх музейын бастакы дириэктэрэ Людмила Григорьева туһун сааһын бэлиэтээһиҥҥэ, бэлиэ сааһын бэлиэтээһиҥҥэ эмиэ кэпсэтии буолбута сытыы, Чөркөөххө. Кини буолла Федот Федотовичтыын ол суохтар ини билэр бииргэ төрөөбүттэр оҕолоро суохха таастаҕа ити Петр чугас бараһылар диэн ааттанар билэр төрөөбүт үөскээбит олорбута үһүс да төрдүс диэн төрөөбүт үөскээбит дьоннор. Дьонон эһиэхэ барыта махтал, билигин тэрээһин бөҕөтө баар, ол үрдүнэн кэлэн ол эдэр дьоннор ити олохтоох дьоннор маннык тэрээһиннэри истэллэриттэн үөрэбит. Кинилэр бэйэлэрэ уопсастыбаннай түмсүүлээхтэр. Итинник бу аҕа көлүөнэттэн утуму ситими ыланнар инник кинилэр өссө кэлэр ыччакка бу олорор эдэрдэргэ холо тарҕатан истэхтэринэ олус үчүгэй буолуо этэ. Ол буоллаҕына пол кэлэн олорор баһылаах хоһоонньут Өлөөһө өлөр аймах биирдэстэһиилэрэ эмиэ бэрэ тылын эһин иһитиннэрэрэ буолуо. Онон дьэ барыгытыгар бу маннык үчүгэй тэрээһин тэрийбит кэригэр түмэл бу Юнкерынан түмэл үлэһиттэригэр уонна бу көҕүлээччи бөлөххө уонна бу хомусчуттарга юмука барыгытыгар Барҕа махтал. Биллэн турар, аан улахан махтал Лариса Баһыыбалары. Валерий Николаевичка эмиэ махтанабыт. Үчүгэй баайаахтыыны оҥорбуккутугар уонна дьэ биллэхпит буоллун бу Ол иһин суруйар эбит диибит. Татьяна Павловна. Дьэ, оттон бу тэрээһиммит Манна түмүктэнэрэ чугаһаан эрэр уонна баһаалыста ситимэтиэн баҕалаахтар наһаа өр буолбаттаҕа эрэр. Даҕаны билиһиннэриҥ. Андросова Людмила Афанасьевна диэммин педагогическай ветеранабын Уус Алдантан Алдаҥҥа Тобойун Дьокуускай куоракка кэлэн олоробун. Онон мин бу тэрээһиҥҥэ наһаа долгуйан үөрэн-көтөн кэллим. Бастакы туом телевизорга, солуннарга бу Реас Кулаковскай Бороҕоҥҥо тэрээһинин көрөммүн аһаан сылдьыбытым. Арай мин кинини тоҕо барбатахпыный диэх курдук. Реас Кулаковскай 100 сылыгар эмиэ Бороҕоҥҥо сүрдээх үчүгэй улахан тэрээһини тэрийбиттэрэ. Ол онно мин оттон тоҕо эрэ Мүрү саһарха хаһыакка аҕыйахта үлэлии сиэрэтим. Ол оннуттан бу Реас Кулаковскай уонна уопсайынан Өктөмнөөх Лөксөйгө аналлаах сүрдээх улахан викторинаны хаһыакка таһаарбыппыт. Онно наһаа элбэх киһи кыттыбыта, онно Раиса Ильясовна наһаа үөрбүтэ, түрүкүөннээбитэ, дьэ итинник өттүн барытын туохха түмүктүөхпүт тэрээһиммитигэр диэн. Ол тэрээһиҥҥэ сылдьыбыттым, Раиса Ильясовна махталын ыыппытым. Онтон Атос Ильясовны кытта манна улахан эмиэ семинарга сылдьыбытым. Ол онно Хылаан ким оҕотоҕун хантай диэн Уус Алдантан таа биир дойдулаан кэлэн олорор эбит. Дьэ кыратык сэһэргээ диэбитэ. Ол онно мин дьэ бу Мындаабаҕа оскуолаҕа үлэлээн эрэбин, аны онно кыра музей тэрийбитим, ол иһин ити дьэ музейдар тустарынан семинарга тугу эрэ билээрибин диэн кэлбиттэр. Оттон ол турар сирэ наһаа үчүгэй Мүрү эбэҕэ ортотугар турар былыргы тыыс иҥин диэн наһаа сэҥээрбитэ. Онон тыыс устуоруйата киллэрдин да онно диэбитэ, киллэрэн дьэ маладьыас эбиккин диэбитэ. То хомойуох иһин мин манна кэлэр буоламмын ол музейбын адьас сабаан испиттэрэ. Онтон былырыын музейбын музейы сээкэйэ ханна мин манна аҕалдаҕа диэбиттэрэ. Үгүс музейга уже туттардаҕым диэн миэхэ туох да буолуо. Онон бүгүн Лариса Ильясовна тэрээһинэ кэлэммин Лариса Ильясовна ыраһа саҥа көрүстүм быһыылаах. Туох дьэ сотору-сотору миигин арай Лариса Ильясовна дорообо диэтэ. Ону мин наһаа соһуйабын. Лариса дорообо диэтэ. Сөп, ону ити кимиэхэ эрэ буккуйаах быһыылаах диэт. Ону биир дьээдьэттэн эн Раиса Ильясовна бота тоҕо оһуох диибин. Аны мин ааппын билэрим ээ диибин. Кэбис Раиса Ильясовна буолбатахпын бырастыы диибин. Ага күчүгүн диэчэлэр Ата хаартыскаҕа түһэр. Ону хаартыскаҕа түстүүгэ түһэр. Ону идэ кыргыттарын этэлэр майгыннаһар диэтэхтэ майгыннаһаҕыт дииллэр. Тэнчинин бу Уус Алданна уонна оттон бу Мүрүттэн төрүттээх Лариса Ильясовна кытта бииргэ үөрэммит кыргыттар кэлэн олорбут тулар ааттарыттан эрэгин быһылаах ити пионердарым олороллор баһаатайдаабытым Онон баһаатайдарын таһаартылар имнэнэннэр. Онон бу сүрдээх үчүгэй наһаа үчүгэй тэрээһин, наһаа элбэх иһиттибит. Прямо өссө истэхпин баҕарар курдукпун. Уонна уолаана бу аҕа сылыгар, дьиэ кэргэн сылыгар бу тэрээһин барбыта наһаа үчүгэй эбит. Онон билигин сахалыы киинэ наһаа элбэхчи. Бу наһаа үчүгэй аҕаны туһунан, кини олоҕун туһунан, кини оҕолорун ииппитин, кини оҕолор таһаралаахтык үлэлээбитин туһунан оттон тоҕо киинэ таһаарбаппытый диэн. Киинэтэ таһаарыҥ. Аһа, киинэ үлэһиттэрэ бааллар да. Онно оннук буоллахтарына, баһаалыста, тиэрдин маннык улахан киһиэхэ бу оҕоччуту улахан дьоҥҥо киинэ баара буоллар хас да сериялаах көрүө этибит. Биһи сахаларбыт наһаа үчүгэй кинилэри таһаарар буоллулар. Уонна ити музей наада диэн эмиэ сөптөөх этии дии саныыбын. Сөп уонна кэчэ бу сүрдээх дириҥ айаннылар. Сөп онно мин урут хас да кинигэни аахпытым. Туох да буоллар эмиэ ковид барытын ылан баран хаалбыт. Сөп уонна ити ойуур күүлэ игин диэннэр барыта туохтары барытын иһин ааҕыталыыр этим эдэр эрдэхпиттэн. Саамай быт аайгыйдаммын төлкөнү аахпытым. Ону төлкө туһунан Саха театрыгар туолбута. Ону Раиса Ильясовна миигин көрсөн эмиэ театрга, опера театрыгар көрө улахан тэрээһин буолбутугар онно миигин көрсөн үөрүү-көтүү кэпсэтии уонна эттэ Людмила, ити төлкөнү көрдүҥ дуо диэтэ. Көрбүтүм диэтим. Үчүгэй да үчүгэй гынан баран ити бирээдээх буккар оҕо баар диэтэ. Ону була ээ диэтэ. Эн эмиэ ону билиэти көрдүҥ да диэтэ. Аһаа диэтим. Онон ити дьэн көрө сылдьан дьон тылын истэргин истибэт этим. Тыы оттон адьас барыта кинилэр туохтарына сылдьар этим. Бииргэ өрө барбакка. Оттон ити оҕону була наһаа будургу оҕону истибэт. Онньонум этуох диэбит дии гармошка. Гармошка. Үстэ сылдьая. Уонна ону баран иһиттэҕинэ ол оҕо онон оонньообут тула билэр ыталлар дии. Ол гормон киһиэхэ буолла, ол киһи тыыннаах хаалыах курдук. Ону ити Раиса Герасимовна миниттэн аһа, ол оҕону замечание диэбитин режиссер маннык буолуохтаах диэбитэ буолла гына мам биһиги сэтэйэрбит көмөтүгэр ол оҕону ити оҕо бэрээдэгэ буола көрдөхтөрө. Сахалар оҕолору куһаҕаннык иитэллэр дьон курдук көһүннэйин дээччи биһи онно критикалээбиппит кыратык. Чэ уонна бүгүн махтал Лариса Реасовна уонна проектарын олоххо барыта ситиһиилээхтик бардыннар уонна маннык элбэх көрсүһүүлэри оҥороорун литературнай музей биһиэхэ биллэрээрин кэлэ сүүрэн-көтөн кэлиэхпит. Махтал барыгытыгар. Манна дьикти баҕайы киһи кэлэн олорор эбит. Бу норуот маастарабын дии. Куопа олох дьикти баҕайы суохтаах, наһаа соһуйдум. Землячкам кииһирдибитим, онтукам Уус Алдан, аатырар Буобарап хос-хос сиэнэ, өссө наһаа кыра хаартыска ыыппыт, ол ийэтэ. Аха. Кэбээйи билиилэрэ буоллахпына Кэбээйиттэн сылдьабын. Кэбээйи улууһун Кэбээйи нэһилиэгиттэн. Бу бэҕэһээ Кэбээйи улууһа Лиидэр кирбиилэригэр диэн улахан үлэ презентацията буолбута. Онно ити быыстапкаҕа кыттан улууһун иистэнньэҥнэрин, уустарын үлэлэрин аҕалан туруоран бэҕэһээ улахан историческай күн ааста. Уонна бу бүгүн иллэҥнэммиччэ бу маннык мероприятие тэрээһин буолан Илириттэн айгыр бөлөхтөн көрөн баран ыйыталаһан кэлэн турабыт. Мин тугун диэн ити Кустар Өксөкүлээх айымньыларын онтон билбэт киһи суох. Кини айымньыларыгар да бары улааппыппыт өйбүт-санаабытын ол саха буоларбытын ииттинэн бу улахан киһи олорон ааспыта биһиэхэ улахан бэлэх диэн бу уже туох диэххэ киһи аймахха биллэр киһи буоллаа дии. Онон буоллар кинини кытта алтыспыт мин аҕам ийэм өттүнэн хос-хос эһэм Иннокентий Степанович буолар буолар. Онно кини ити дьиэ кэргэнин туоҕар хаачыстыбалар баар. Онно былаан Кулаковскай Өксөкүлээх уонна Миша Слепцов «Отец Доры, мой сосед, Миша находит Ева» диэн хаартыска. Фото времен, когда они все жили у деда. Бу буоллаҕына ити Иннокентий Степанович Губаровтаахха олорон Өксөкүлээх үөрэммит Онно буоллаҕына может даже это снимок деда ону буоллаҕына уонна бу хос хос эһэбит баар библиотекатын бүтүннүү аахпыт диэн Турсаллар этэ. Онно буоллаҕына аахпыт бөҕөтө баар Кэнтий убай киһибит баар арыгын аахпыт дии манна куоракка олорор Ханна эмит ити сөбүлээх туһунан ахтыылар ол ахтыллан ааһара дуу диэммин көрдөөн көрдүү сатыыбын. Ахтыллар баҕа буоллаҕа дии Говора. Ахтыллар ахан буоллаҕа дии Говора. Хаатырбыт киһи дии. Роман Федорович Кулаковскай кэргэнэ дии. Аһаа, Варвара, аһаа, ити баар. Ол иһин биир хаартысканы буллаҕына Варвара Кулаковская диэн суруйбуттар этэ гынан баран ити миигин тахсар этэ. Кулаковская хаартыската түмэл кини анараа атын биир хаартыскаҕа көрдөрбүттэр бу Варвара диэн кини балыс Бу манна Федор диэтилэр дии. Хайа өттүгэр үҥэр түгэр диэбитэ. О, бу улахан турар киһи. Онтон бу Миша Слепцов диэн таатталар аатырар баайдар балапааттар туохтара. Ааһа. Наһаа үчүгэй хаартыска биэхэ маннык суох махтал ыйыха. Холобура, итинник холобура ол кэнтииргэ эмиэ элбэх хаартыска да баар, архив да баар, уонна хайда эрэ бу артыспыт өбүгэлэр сыдьааннара эмиэ холбоһор туох эрэ эбии туох Музей надо диибит. Холобура, эн ол хоппот туга библиотекатыгар единственное у него в Якутии было полное собрание сочинений этого кодекса Хокон. Хокон диэн ол Это били тугар Ойуунускай күлэрэ. Этэн тэһигэр укта сылдьар үҥсүүлээх куобараптар дуо дииди күлэрэ. Адырбыт киһи сототугар. Бу этэрбэһин Уонна били хумсулара баар милейший дядюшки диэки Турсаллар баар аха суттара учуут бөҕөтө баар эми ону ол хороҕун Телефоҥҥун биэр. Дьэ итигирдик бииртэн биир кэпсээнтэн кэпсээн ситимнэнэн баран бара турар. Онтон бу биһиги бүгүҥҥү киһибит ирдэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Өссө этээччи эппэккэ хааллым диэччилэр баҕар баар буолан хаалыаххыт. Ону аҕыйах мүнүүтэдэ алта буолара 5 мүнүүтэ хаалла. Онно кэлэн истиэтээн этэҕит, суох да суох. Сөп. Оттон Өксөкүлээх удьуордара Түмүктээн Бу киэһэбитигэр кэлэн маннык Лариса Ильясовна Сербияҕа олорор, соҕуруу дойдуга олорор хос сиэнэ, сиэнэ, Өксөкүлээх сиэнэ, Реас Реас Поповскай кыыһа кэлэн биһиэхэ кэпсээн-ипсээн уонна бу тэттик кэмҥэ бу быйыл бу Өр кэлбит саха сиригэр бу саамай 5 ый устата сылдьыбыт. Инньэ гынан бу 5 ый устатыгар эһэтин туһунан элбэҕи билбит, көрбүт, аахпыт уонна иһигэр киллэрэ сылдьар, салгыы даҕаны эмиэ маннык баран иһэрэ буолуо диэн биһиги бу Ойуунускай аатынан литературнай музей үлэһиттэрэ инньэ диэн алҕыыбыт, салгыы маннык баран иһиҥ, Өссө даҕаны элбэҕи чинчийэн, үөрэтэн, балтыбыт Людмила Рясовна, эдьиийбит Людмила Рясовна сыл үлэтин халҕаан маннык баран иһэрбитигэр. Наһаа үчүгэй элбэх баҕайы сиэннэр, хос сиэннэр наһаа үчүгэйдик ааспыкка тойон нөрүгэ сылдьаллара маннык эргиччи бары бииргэ хаартыскаҕа түһэн, кинилэри илэ харахпытынан көрөн, улуу Өксөкүлээх удьуордарын утумнааччылары харахпытынан илэ көрөн хаартыскаҕа наһаа астыммыппыт, долгуйбуппут. Киһи дьиҥнээх маннык улахан дьону кытта хаартыскаҕа да түстэҕинэ, туохха эрэ таҥараҕа тиксибит курдук сананар дии. Инньэ гынан киһи эйиэхэ салгыы бу Өксөкүлээҕинэн, бу Реас Кулаковскайынан ситимнэнэн сүгүрүйэргэ махтанабыт, үтүө доруобуйаны баҕарабыт. Уонна манна кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар күндү истээччилэр барыбытыгар эмиэ үчүгэй үчүгэй доруобуйаны уонна салгыы биһиэхэ маннык кэлэ сылдьаргытыгар, кэлэ тураргытыгар баҕарабыт.